tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meie nimi on saatejuht Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja täna on taas kord aeg eri episoodiks ja meie fookusteema on... Toitumine! Ja külas on... Oi, meil on külas toitumisnõustaja ja personaaltreener Kaia Kollo. Ja otse loomulikult kõige legendaarsem, humoorikam, toiduga tulest ja veest läbi käinud Liis Velsker. Liis Tatar Velsker. Liis Tatar Peet Velsker. Nii et kui te tahate see aru saada sellest naljast, siis... Head kuulemist! Wup, wup! Sportland, Be First podcast. Ma nagu ei jälgi toitumist, ma tunnen üli hästi, siis ma küsin ka, et kas sa nagu oled üldse proovinud, et kas sa tead, mis tunne on, kui sa sööd reaalselt üli hästi. Kuidas me üldse suhtume toidulisanditesse? Kas neid peaks võtma? Mida peaks võtma? Et kui sa hakkad kaalumis, sa saad aru, kui palju sa tegelikult üle sööd ja üle tarbid. Sportland, Be First podcast. Ja täna on märgiline saade sellepärast, et Liis Velsker on esimene inimene, kes meil on saates kaks korda käinud. Ma ootan oma karikat. See on graveerimises, tuleb ja ole midagi. Me anname sulle pärast ühe kukli, mille Kaia tõi. See on saladus. Varsti tõesti, lähevad nii kiiresti siia kohta, nii et see keegi ei pand tähele. Aga tere tulemast. Tere. Tere. Kas te teate, mis teemal me täna rääkima hakkame? Taitamine. Nii on järjekordne eri episoodi aeg, mis tähendab selle, et me keskendume ühele konkreetsele teemale ja räägime sellest terve aja. No tegelikult ma arvan, me peaksime siin tegema vähemalt 11 tundi podcasti, sest et sellel teemal on väga-väga palju rääkida. Aga ma valmistusin vähemalt, ma sõin kõhu täis. Kas sa sõid kõhu täis? Jaa, sõin. Tubli. Jaa, aga mul on nüüd kuklite jaoks ikkagi on veel ruumi. Et seda tegelikult oli nii, see, et see teema läheb inimestel korda, oli tegelikult näha ka sellest, kui palju küsimusi tuli kuulajate poolt ja väga paljud küsimused olid hästi sarnased. Et ma ei tea, hakkame lihtsalt vaikselt pihta, aga enne seda, kui me oleme toitumise teema juurde, tahame me natuke teda teie kohta. Aga see on ka ikkagi kõik toitumise võtmes, nii et... No, põhimõtteliselt. Kui juba, siis juba. Kas sa sööd? Jaa. Väga õigustus. Aga ma alustan natukene teisest nurgast. Esimene toit. Mis ei meeldinud? Kalasup. Mul oli laste ajas kaamli lima, vaata. Karamelkisse. Mis teil kriim? Ja leivasup ka. Oh, nästi. Ei. Nii! Täiega liis! See oli alati liiga maani neid. See oli alati see kile peal, vaata, kuna ta oli... Mis on kõige maani? Ei! Oppi, kui on! Wow. Ei. Läheme edasi. Ei, see on maitse küsimus. See on maitse küsimus. Väga hea maitse küsimus. Aitäh teile. Esimene söök, mille ise tegite? Ma arvan, marjadest need mingid möksid, mis me õega tegime, siis sõime seepikata ajal. Eks siis moos. Põhimõtteliselt tormas. Aga nendest toorestest marjadest. See ongi tormas. See ongi tormas. Lahe, mis sul on? Mul on kus juures väga hästi meelesse, kuna ma isegi nagu... Ma tean, et see toimus, aga ma ei tea, kas see toimus niimoodi. Aga ma mäletan, et mul ema tegi iga pühapäeva alati pannkooke. Ja siis ükskord ma mõtlesin, et noh, ma siis lähen aitan ka. Ja ma ei mäleta, mis see oli, aga ma vist valasin kas mingi vana piima või vana hapupiima, midagi sinna sisse. Ja ma sain sellest juukse lapsepõlve trauma, et nüüd ma nagu alati vaatan nagu üli täpselt, et kas see on ikka see asi, mis sinna sisse käib. Sest ma siia maani mäletan seda. Ühesõnaga, nad olid pannkoogid, aga mina neid valmis ei teinud. Lõpuks. Ehk siis ebaannastusid. Esimesel korral. Ülja täpsustus. Aga see pärast seda on päris hästi läinud. Nii et... Ja, suht jah. Ja aitäh, et sa neid kameli tõtti ei meid söönud, sest jäigi rohkem mulle. Isse on kõrve sulle. Nimi sellele, nagu kes see paneb kameli tõtti. See on karamelgis selle. Karamelgis. See on kaamelitatt. Ma olen selle kaamelitatt kirja ka. Ma arvan, et see on kellelgi väga hea kuhugile menüüsse panna. Nii, aga ma võtan meie järgmise küsimuse. Esimene mõte seoses söögiga. Sööke on hea.
Ma arvan, mul tuleb pere, kuna me teeme nagu ilgelt palju süüa, nagu kogu aeg käib mingi söögi teemal, käib mingi arutelu, kui meil on üks söödud, siis tuleb, mis me õhtuks sööme ja sõnaga sõike söögi tegemine on hästi nagu teemas peres, nii et ma arvan, et jah, vanemad. Te ei voldi ja poldi siis, jah? Ei. Nii. Ei. Nii. Vaesed poldid ja poldid. Ma olen ühe korra poltinud ja siis ma ka juba õnnestusin. Mis siis juhtus? Kuidas sa saab juhtuda? Ma sain mingi halva pitsa ja siis ma enam ei ole poltinud. Pitsat ei tohi voltida ja poltida. Sest et pitsat peab sööma kohe koha peal nii peaga tahjust tuleb, siis on kõige parem. Okay. Kokaga koos. Ma jäängi siia high five ma siin, girl. Aga liigume edasi. Esimene asi, mida te koolis toidu kohta õppisite? Mina peaks ütlema, et vastik. Kooli toit nagu minu ajal, nüüd ma saan juba öelda, minu ajal, kui mina koolis käisin. Siis oli karamellkisse. Jah, aga koolis meie seda ei saanud. Õnneks. Siis oli piimakissel, aga see oli ka hea. Aga mulle kis sellid maitse. Aga kooli toit nagu, et mulle ei maitsend. Ja siis ma lõpuks tegin ikkagi kodust kaasa või leibu. Ja sõin siis neid. Ja gümnaasiumi ajal siis ma käisin poes ostmas. Aga et mulle ei maitsinud. Aga sa mäletad, mis see oli ka, miks? Veidrad asjad olid kokku pandud, igal pool mingi õuna riivitud. Ja ma ei saanud aru, nagu, et, mingi, nagu, et olidki imelikud asjad koos. Ja nagu mulle, ma võibolla olen nii-öelda maalt pärit, kus on nagu kõik väga lihtsalt toidud ja siis nad panid sinna üllatavaid asju. Ja siis ma ei mingi eetem. Ja nagu ma ei tea, kõik oli jahukasta ja siiemaani on nagu see, et nagu ainus hea toit, mis oli, et kui sa teadsid, et sellel päeval on riis kalapulkadega, sa sprintisid tunnist varem ära, et sa saaks neid. Aga nagu kõik ülend toidud olid siuks, et nii, et vaad pole, kas lähed või lähe. No. Meil oli ka täiesti maitsetu lõga nagu. Lissalt ma mäletan, et meil oli mitte vees keedetud riis, aga riisis keedetud vesi oli meil öeldi. Et, no. Aga jah. Et mis ma koolis õppisin toitumisest? Ma arvan, et mu esimene asi, mis oli see, et mul oli üks klassi jõde, ta kindlasti teab, kes ta on, tervitused, aga ta oli ka hästi kõva sportlane ja neil oli see kaaluteema hästi tähtis seal sellel spordialal siis. Ja ma ei tea, kas ta mäletada kunagi loeti nagu punkte, et kui sa umbes sööd ära selle Snickersi, siis saad nii palju punkte. Mm-hmm. Ja ma mäletan, et ta luges neid punkte ja ta oli selline suur raamat, kus oli siis iga asja taga mingi punktisummad. Ja seal oli veel mingi selline loogika, et kui sa hommikul sööd siis nagu suurtemate punktikogustega toitu, siis see nagu ei loe. Et sa hommikul, ma mäletan, et see ei alati geishat hommikuti, et siis see ei lähe, kuna noh, sa päeva jooksul kasutad selle energia ära ainu. Ja mul on siia maini see meeles, mõtlen kohe, et miks ei võiks nii olla, et hommikul sööd kõik nagu head asjad ära, siis see ei loe ja siis edasi nagu oled tervislikum. Nii me saame aru, et siis koolis tegelikult nagu pidi lugema. Ja, aga neil on siuke, no, see oli jah, siuke spordi ala, kus on kaal nagu hästi tähtis ja siis neil hakkas. Ma ei tea, et mingi võimlemine või midagi ja, sellist. Ja. Oota, ja. Mis mõttes, ma ei tohigi siis hommikul kõike süüa või? Võid küll. Võin. Kõike võid süüa. Võin kõike süüa. Ma hakkasin ma muretsema, et see vastlakukkele jääbki söömata. Meil on lõuna. Oota, sõltub, mis kell sa ärkad või? Tõsi. Hommik on siis, kui ma ärkan. Okei, kas me oleme jõudnud meie esimeste mängu viimase küsimuse, ma näen siin. Nii. Esimene go-to toit, kui on kiire. Kui on kiire, siis minul on rukkipala seal praeleevaga. Praemunaga. See on päris hea. Ja, et seal on kõik asjad nagu kohe olemas ka, et paed nagu valgud, siis vesikud rasvad kõik on esindatud. Hmm. Maitsev ka. Oota, sul ongi lihtsalt nagu mitte midagi muud seal ei ole, mingit salatid, kastet, mitte midagi muud ei ole. No sul oli hästi kiire. Ah, okei. Okay. kui on kodus olemas, siis sinna vahele võib igast asju panna. Aga mina näiteks siis ka, et kui mul on, ma nagu näen, et ma pean trennist otsa kuskile minema, siis on jälle hea asja, mida kohe karpi kaasa panna, saad nagu autos juba süüa. Hmm. Väga hea nipp. Kaja? No kui ma kodus olen, siis ma olen see inimene, kellel on kapis nagu kõik asjad ära hakitud on ju. Mul on kõik porgandid, paprikad, kurgid, tomatid, whatever. Siis ma tavast lihtsalt panen nad kokku. Ja tavast mul on eelmisel õhtul ära keedetud munad ka, siis ma lisan neid ka sinna juurde. Eks siis nagu mingi salati laadne? Suvaline asi.
Kusjuures sa jagasid seda Sportlandi Akadeemias seda nippi on ju, et haki kõik asjad ära on ju, ja siis mina nüüd, ma olen alati see, et ma hommikuti nagu ei viitsi süüa teha sellepärast, et see võtab liiga kaua aega, et ma ei viitsi kaasa lõunaks süüa endale teha, siis ma eile olin tubli, hakkisin kõik kartuli ja sibule juba ära, viskisin hommikul panni peale lõunas, üks oli mul jõudusti prae kartul soja liha pallidega ja kodujuust ja kurk ja tomat. Aga mul on küsimus nüüd selle kohta. No nii. Nimelt, meie koolis õppisime, et põhimõtteliselt nagu juurviljad ja köögiviljad, nagu kui sa need ära koorid, ära pesed, siis hakkad vitamiinid juba sealt välja minema. Aga ma ei koori neid esiteks enamasti. Ja ma mõtlen, et kui sa need nagu ära hakid. Porgandi, ma ikka koorin ära ju. No ma arvan, et see on nagu parem variant kui see, et sa jätad nad söömata, ja, kui see, et sa nad nagu enne valmistööd. Kui reaalne see on, et nagu, kuhu need vitamiinid jooksevad seal karmist? Valguse käes, sest meie ma, koolis meil oli mega hea nali. Oota, on pimedas külmkapis ju. See, ei, nagu kohe, kui sa hakkad neid nii-öelda koorima, siis nad ju sealt hakkavad sealt ära haitama. Siis ma mõtlesin, et kõik asju peab pimedas kapis sööma. Et või hakkima pimedas. Ma sõin õuna ka koolis, me olin mingi siis ma hoidsin kätt peal iga samsus ja ma olin mingi näed vitamiinid ei lähe välja. Ootake Liisa, aga ütle, mis koolis sa käid ka? Ma käin Tallinna ülikoolis Haapsalu kolledžis ja õpingi siis tervise juht toitumisnõustaja suunaga. Ja minu meelest on mega lahe see, et meil on kõik seal nagu nii-öelda vanemad inimesed, et siuke kuni 48, et kõik tulidki nagu õppima. Et ma võin nagu teha mingid lolle nalju seal, aga et me nagu loengudes nagu arutame ja kõigil on küll palju küsimusi ja siis on meil täpsustavad küsimused ja siis ma olengi kogu aeg seal nagu mingi suu lahti, mingi mida? Et ma nagu saan abi küsida, aga et ei ole see, et me lihtsalt istume seal ja oleme nagu mingi, et ma olen lihtsalt loengus. Vaid nagu, et kõiki huvitab see, et minuks on see nagu hästi lähe. Oota, paneme siis taustasüsteemine kõrvale ka Kaia sinu hariduste ja miks me sind toitumise teemal kutsusime täna rääkima? Mina õppisin siis Taanis toidukeemiat lihtsustatult ja siis Inglismaal õppisin sporditoitumist. Sporditoitumine? Mm-hmm. Oi, spordist me räägime täna palju. Ja toidust me räägime veel rohkem. Hakkamegi kohe rääkima. Sest me jõudsime esimeste mängu kohele poole, jah? Jaa, see oli väga kiire esimeste mäng. Mm-hmm. Tublid. Konkreetselt no, sporditurukud. Aja peale. Kes võitis? Kes võitis? Sportit. No Liis vastas esimesena, ma arvan, et tema. Sa oli lihtsalt viisakas. Mina tean. Nii, aga hakkame pihta täiesti ABC-st. Mina olen toitumise koha peal täielik võhik, nii et mina küsin teie käest väga palju baas küsimusi täna. Mm-hmm. Ja kõige esimese asjana ma tahaksingi tegelikult teada, et mis on üldse need kolm asja, mida teie arvate, mida iga inimene võiks toidukohta teada? Kaia. Jah, Liis. Ma arvan, et baas asjad, see kindlasti oleneb palju inimest see teema huvitab, aga ma arvan, et see teema võiks huvitada kõiki. Ehk siis ma arvan, number üks võiks teha selgeks endale kõik makrod. Ehk siis neid ei ole väga palju, kolm tükki. Ehk ma arvan, et neid Oda, ei ole... Teeme need kohe selgeks nii... Rasvad, valgud ja süsivesikud. Süsivesikud. Ja. Mis asi on proteiin? Sellest me kirjutsime. Ma ei mäletan. Valgud. Valgud. Proteiin on valg. Okay. Täpselt nii. Eks siis nad on sama asi täpselt? Ja. Okay. Ja. Eks siis mul on kolm asja. Nii, ja mis ma tegema pean nüüd? Sööma. Sööma neid, jah. Jah, tegelikult ma arvan, nii ongi kõige lihtsam, et sa teed selgeks. Võibolla võtad oma siukse baasmenüü. Igal inimesel on mingi, noh, suhteliselt sarnane menüü, mida ta päevas päeva sööb. Et seal võib olla mingid erinevused tuled sisse, aga ma arvan, et ta võiks selgeks teha vähemalt, mis on tema seal baasmenüüs, siis kus tema saab neid kolme allikat. On ju. Et siis see on selline number üks, mis mina ütleks. Number kaks võib olla seda, et võiks õppida lugema toidusedeleid, aga mitte lihtsalt neid lugema, vaid reaalselt aru saama, mis need ka tähendavad. Ja number kolm... Ma arvan, et võib-olla natuke kriitilisemalt mõtlema, mida nad nagu loevad ja kuna kuskilt saavad mingi informatsiooni, näiteks, et pähtlid on mega kasulikud, siis võiks tekida küsimus, et nagu miks, et mitte see, et ma lugesin, et on nüüd kasulikud, et ma nüüd hakkan neid sööma, vaid lihtsalt, et võib-olla nagu natukene rohkem vaadata, et nagu miks ma neid sööma pean või et siis nagu natuke rohkem sinna süübida, et jah, et mitte võib-olla niimoodi, et iga siuke artikkel, mis kohe pealkiri on, et ära söö süsivesikuid, see on okei, ma siis ei söö. Ja siis on nagu, et
jah , et võib-olla alati nagu küsida vähemalt sihuke kaks korda , miks ja miks on ju , et miks ma neid sööma pean ja siis näiteks kolmas , et kus ma neid siis nagu saan või et milliseid on ju . Ma pean kohe küsima , miks pähklid head on ? Seal on väga palju häid rasvu sees . okei , ma mõtlesin , miks toitumisnõustaja mulle hommikusöögiks pani pähklid sisse , ma olen what ? aga ühesõnaga on kasulik . seal on valku ka . valku ka . aga seal on ka väga palju , seal on ka tõesti väga palju rasva . mul on ainult 20 grammi , ainult 20 grammi pandi , ma ei tea , see on nagu näpuotsatäis . ja see on ka tegelikult see , mis tihti , millest võib-olla inimesed ei saa aru , kui öeldakse , et pähklid on kasulikud , sööge neid , aga mitte terve pakk , sellepärast et see on väga suure , väga kõva kaloraažiga tegelikult , mis sa sealt , saad , et ma selles mõttes , et see makrode tundmaõppimine toit või nagu toitude järgi ka , et vaata , mis seal siis nende pähklites sees on , et kui palju seal on rasva , kui palju valku , palju süsivesikuid , et väga hea . nii , kolm asja . nii , mina ütleksin , et iga inimene võiks kasvõi nädal või kaks lugeda kaloreid , sest kui mina esimest korda hakkasin üldse kaloreid lugema , et isegi mitte seda , et ma ei saanud makrodest mitte midagi siis veel aru , siis ma olin hämmingus , kui palju need asjad üldse nagu mingi hapukoor , et sa paned ju frikadellisuppi sisse nii , et iga tilk on läinud , et nagu , et kui sa hakkad kaaluma , siis sa saad aru , kui palju sa tegelikult üle sööd ja üle tarbid . esiteks noh , ongi kasvõi kõik need kasmed olid minu jaoks kõige suurem üllatus , et meil ei ole esiteks vaja neid nii palju kasutada , et seda maitset saada  et me ei pea nagu hapukoore sees ei pea see tomat ulpima , vaid et ta võib lihtsalt olla kaetud niimoodi natuke valgelt . aga et see näitab nagu nii palju ära , kui palju me tegelikult nii-öelda tarbimegi üle . siis mitmekesisus , mida nüüd mina õppisin , sest ma võin süüa aastaid sama toitu lõunaks  õhtuks ja hommikuks puder . nüüd ongi minu mingi tatarpeediga viimased mingi 4 kuni 3 aastat lihtsalt olen ma söönud seda . et kui ma kooli läksin , siis me hakkasimegi vaatama nii-öelda nädalamenüüsid , mitte nagu päevamenüüsid ja et seal nagu seda tasakaalustamist ja siis ma sain aru mingi , et okei , et ma pean väga palju asju endale juurde tooma , et me kipume tegelikult nagu mingisse ongi nagu rutiini langema ja et me sööme kogu aeg sama asja , aga et tänu sellele meil on kogu aeg samast asjast võib-olla ka puudus , et süüa nagu mitmekesiselt . ja mis mina ütleks kolmandaks asjaks , et noh , muidugi kõik need sedelite lugemised on minu meelest ka väga-väga-väga oluline , sellepärast et inimesed pigem ütlevad , et neil on nii kiire , aga tegelikult nad lihtsalt ei viitsi . et nagu me ei saa ennast teha nagu , et me võtame lihtsalt endale selle arvamuse , et teadlik toitumine on hästi raske ja see võtab hästi palju aega , see on hästi kallis , aga tegelikult ma lihtsalt ei viitsi . et kui sa ilusti loed , mis seal kirjas on , siis saad juba nagu aru sellest , et palju ta kaloreid annab , palju tal seal suhkruid on , süsivesikuid , rasvasid ja et sa tegelikult nagu , see ei võta nii palju aega , et ma olen oma emmega ka vaielnud , et kui ta ostis oma mul kasuisale neid siinimiinisid , siis ma olin mingi emme , et ei tohi süüa . mis asi on siinimiini ? Krõbinad . jaa , hommikukrõbinad . siis ma olin mingi , esiteks ma alati olen aga siis nagu ma ütlesin ka , et vaadake . nagu teine noorus . ja siis ma saatsin emmele nagu teisi valikuid ka , mis on nagu palju paremate näitajatega , siis emme mingi , mul jäid prillid koju ja siis no ma olin mingi , et emme , et nagu , et me leiame nii palju vabandusi , et miks meil ei ole aega võtta seda 20 sekundit . et lõpuks emme sai ilusti aru küll . aga et ja , et me ise tegelikult saame selle teadlikkuse endale luua nagu , et sa lihtsalt pead natukene huvi tundma . aga kuidas ma lõpuks saan aru , et kas mu keha , kas ma olen kõik vajalikku kätte saanud , et kas ma olen kõik kogu vajalikud rasvad , süsivesikud , valgud ? kas see on nagu vajalik kogus minu kehale , mida ma igapäevaselt sisse söön , kuidas seda kontrollida ? no ma arvan , et kõigepealt ongi nii-öelda kas siis kasvõi minna teha kehaanalüüsi ja aru saada , palju su keha üldse energiat vajab , palju , mis on sinu see kulu ja sinna sa saad siis üles ehitada nii-öelda oma selle menüü .
aga ma arvan, et see vajadus esimene asi on see, et kuidas ennast tunned, aga ma tean, et hästi paljud ütlevad, et ma nagu ei jälgi toitumist, ma tunnen üli hästi, siis ma küsin ka, et kas sa nagu oled üldse proovinud, et kas sa tead, mis tunne on, kui sa sööd reaalselt üli hästi, et siis on vastuseks tavast ei, on ju, aga et ma arvan, et kui sa tead seda kaloraaži, siis sul on, kui sa nagu üldse jälgida ei viitsi, siis mina ütlen alati, et vaata vähemalt, et sul on igas toidukorras olemas need kolm elementi, süsivesik, valk ja rasv on ju, et selle järgi näiteks ehitada oma nii-öelda seda menüüd ülesse, et siis sa ei, noh, siis sul on vähemalt, sa tead, et sa saad kõiki neid kolme. Mm-hmm. See on nii-öelda sükkene punkt üks on ju. No punkt kaks on juba see, et näiteks võtta step by step lahti näiteks jälgi, ma ei tea, nädala aega palju sa valku muidu üldse sööd on ju. No siis meil on igal pool kirjas isegi Eesti toitumine punkt E, kui sa kellegilt küsida ei taha on ju. Seal on välja toodud, mis võiks olla see valgu kogus on ju. Sa saad selle tegelikult oma keha massi järgi siis välja arvutada, mis on sulle sobilik. Kindlasti ma ei saa öelda, et see on 100% see, mis sa vajad, aga vähemalt see on mingi algus kuskil, et sa saad vähemalt mingi informatsiooni, mingi baasi aru saama, et kui sa ikka sööd päevas, ma ei tea, 50 grammi valku ja tegelikult sa vaatad arvutad välja, et okei, et ma olen noh, pikka kasvu, on ju, ma ei tea, kasvu täiskasvanud mees, et tegelikult võiksid süüa 100, on ju, et siis noh, see on juba päris hea nagu edasiminek, et ma arvan, et see on nagu kõige lihtsam viis, kui sa ei viitsi, noh, mitte, ei tohi öelda, et ei viitsi, kõik peavad viitsima, aga kui sa alguses ei viitsi nii palju, et siis ma arvan, et see on hea nagu viis, et vähemalt jälgi, et need kõik kolm komponenti oleks sul olemas ja siis vaikselt hakka eraldi komponentide vastu siis rohkem huvi tundma, et ma arvan, et kui sa selle kõik korraga endale nii-öelda ette võtta, et siis ma arvan, et see on päris nagu keeruline segadus tekitav, et pigem hakka nagu üks saaval vaatama midagi täiendama, et ma arvan, et... Aga mis see oli 1,2 grammi on kilokohta või? Jah, Eestis on see nii-öelda soovitus, jah. Aga millisel juhul ma peaksin sööma rohkem näiteks või vähem? Kui sa oled sportlane. Siis rohkem. Ja. Aga tegelikult ma tulen korra tagasi selle... Ütle nüüd, sa ütlesid, et peaks tegema keha... Analüüsi. Jaa, täpselt. Mul on oma beef nendega. No nii. Sest et mina olen neid kunagi teinud ja erinevad masinad näitavad erinevaid numbreid. Mm-hmm. Et nagu, kas see siis on seda üldse vaja teha? Või et kuidas ma sealt selle, nagu selle õige vastuse kätte saan? Ma arvan, et on ikka vaja teha sellepärast, et muidugi need masinad on hästi erinevaid, osad on täpsemad, osad on vähem täpsemad. Ma arvan, et kõige täpsemini sa saad ikkagist selle oma vastuse siis, kui sa lähed hommikul vara, sa ei ole väga palju midagi sööndega joonud ja samamoodi, kui sa jälgid seda, siis sa jälgid seda täpselt samal kellaajal, näiteks 2 kuu pärast. Ja samamoodi, et sa ei söö ega joo, noh, samamoodi nagu kaalumine toimub, on ju, kui inimesed kaaluvad ennast, et ei tasu nagu kaaluda ennast päevas 4 korda, on ju, ja siis nagu vaadata palju sa kaalud, vaid ikkagist nagu nädala jooksul või mingi perioodi jooksul ja siis see nii-öelda keskmine võtta sealt, on ju, et ja... Siis nagu alguspunktina, kui inimene, kellel õrna aimugi, mis tähendab tervislik toitumine, siis see võiks olla nagu hea koht, kust alustada, sest... Ei, see ei lähe nüüd otseselt toitumisega kokku, aga sealt me saame vähemalt selle kaloraaži või mingi nagu aimdus, et palju me tegelikult seda energiat nagu tarvida võiksime, et palju me üldse seda kulutame, kuna see on meil kõikidel nii erinev ja ei ole sellest baas, et kõik, ma ei tea, naised on 2000 kalorit ja kõik mehed on 3000, on ju, et kui on rohkem huvi ja nii-öelda toituda vastavalt siis ise endale, siis ma arvan, et see on ja noh, muidugi sealt sa saad vaadata ka, et näiteks kui on natuke vaja alla võtta, on ju, et siis kuidas kust palju vähendada, niimoodi, et sa ei kahjustaks oma tervist või samamoodi, kui on vaja juurde võtta, et siis sa saad aru, et mis on sinu see baaskaloraaž, et mille peale siis see toitumine üles ehitada. Ootega, kui öeldaksegi tavaliselt, et kui sa oled ülekaaluline, siis ilmselgelt sa sööd rohkem, kui sa kulutad. Et kas siis, kui ma tahan nüüd alla võtta, siis kas ma peaksin tõmbama lihtsalt oma kaloraaži mega nulli lihtsalt mingi tonni peale? Wow. Läheme tonni peale. No sa võid proovida. Mis siis juhtub? Sest loogika ütleb, et noh, nüüd ma tarbin vähem, et nüüd ma lähen, võtan siis ilusest alla ju. Ei võta või? Ei, ma arvan, et juhtub see, et sa võtadki alla. Selle mõttes, et see on suht loogiline, et sa võtadki väga kiiresti ja päris palju alla. Kindlasti ma ei saa öelda, et see väga tervislik oleks. Ma arvan, et see kahjustab päris palju sellega oma tervist. Aga mida ta kahjustab? Mida ta ei kahjusta? Täpselt, jah. Ma arvan, et siin on küsimus, mida ta ei kahjusta. Et enamasti need, kes lähevad, ma tean, et
kellel on tõsine väga suur ülekaal, selles mõttes ma räägin ikka inimestest, kes ei saa enam ennast nagu liigutada, nad tõesti pannakse 600 kalori, kaloriisuteedi peale ja liiga raske sõna, aga ma arvan, et üks nii-öelda, kuidas öelda siis tavainimene, keskmine inimene, no isegi ma arvan, et 1600 on juba nagu päris väikene summa. Aga näiteks USA's Dr. Now, kes on kõige suurem arst, kes õigemine, kes teeb kõige suurtematele inimestele maovähendusoperatsioone, tema see dieet on 1200 kilokalorit ja seal võtavad ka retsid nagu kuudega, võtad mingi 20-27 kilo alla, aga on hakkalud mingi 300 ka. Mm-hmm. Aga nagu nii-öelda meil on kõigil ju baasaine vahetus ja alla 1200-1300 tegelikult ei tohikski süüa. Et mina olen... Ma ikkagi ei saa aru, mis siis juhtub? Nagu? Mis siis juhtub? No näiteks ülekaalulistel ma tean on see, et kes võtad hästi ruttu alla, on ju tekib esiteks su keha jõua järgi sellele, rääkimata siis nahast ja kõigest sellest, mis sul juhtubki see, et sa kaotad hästi palju nii-öelda kehakaalu ja näiteks su naha elastuse jõua sellel järgi on ju, siis sul jääb, noh, ma arvan, et seal USA's need doktorid juures, neil on nii ka, nad võtavad alla ja siis see doktor teeb tšiu-tšauhi ja lõikab selle naha ära, on ju, ja siis ongi nagu kõik mega hästi, on ju. See on mu lemmik saade. Et samamoodi võib tekida esiteks mingi hirm toitumise vastu, toidu igasugused häired, mingid kartused kalorite vastu, siis teistmoodi mingid ülesöömised pärast seda nii-öelda suurt siis nii-öelda dieeditamist on ju, et kõik see süsteemid. Keha jääb nagu mingi, näiteks mina tegin 500 kilokalori dieeti. Holy shit, kus sa siukse mõtte peale tulid? Sõbrad tegid, okay. Tegin ka ja... Ma võtsingi, ma arvan, et 3 nädalaga äkki võtsin üle 10 kilo alla, aga ma ei söönud seal üldse süsivesikuid. Ja peale seda ma sõingi üle aasta nagu kindlalt iga päev putru niimoodi, et ma olin öösel juba mingi, mida ma saan putru, et mul ei nii retsi nälg nagu kogu kehal. Plus nagu mul ei olnud mitte mingit energiat, et ma lõpetasingi selle dieedi nagu varem ära, sest ma ei saanud koeraga välja minna, et ma mul käis pea nii retsit ringi. Plus ma olin töö juures väga ebameeldiv, nagu tuju poole pealt juba. Et see kõik, nagu kogu see toitumise asi, ma arvan, mõjutab väga palju su pead. Et kuidas sa neid asju, nagu, ja, et kuidas asju näed ja et kui sa oledki nagu nii, et sa oled kogu aeg näljane ja sa kogu aeg pead toitu jälgima, siis nagu kui juhtub siuke olukord, et sa ei saa seda teha, siis ma arvan, et väga paljudel tekib ärevus, et mul endal ka. Et kui ma olin hästi pikalt nagu karbi toidu peal, et ma igal pool siin nagu ise ja jälgisin, siis nagu mul tõidki nagu ärevus hood sellest, kui ma ei saanud süüa nii nagu mul oli kirjas ja midagi läks valesti ja siis ma ei suutnud poest enam mitte midagi ise osta. Sest nagu, et seal ei ole ju niimoodi need makrood nagu mina olen endale planeerinud ja siis see läheb midagi seal valesti ja siis ma emiga, siis ma jooksin koju nuttes ja tegin oma tatart. Peediga. Et nagu jah, et ma arvan, et nii-öelda, et pigem et nüüd nii-öelda aastaid hiljem minu see sõnum, mis mina üldse üritan nagu maailmale jagada, ongi see, et ma toituksime teadlikult, et me nagu teaksime, mida me sööksime ja et nagu et me otsiksimegi natukene ise infot, et ongi, et kui sa tahad nagu alustada, siis nagu väga paljudel ei ole võibolla võimalus mingit kehaanalüüse ja mingit siukseid asju teha, võibolla spordiklubisid ja pole toitumisnõustajasid, et kas või mingites valdades, väikestes külades, siis ongi toitumine.ee. Siis on olemas Nutridata, et kõik on tasuta, et Nutridatas sa saad panna ka sisse oma kaalu, kõik asjad ja ta ütleb sulle enam vähem, mis sa nagu nii-öelda sööma peaksid. Et sealt sa saad nii-öelda ise vaikselt hakata nagu õppima ja pluss ongi nagu, noh, tänasel päeval ongi meil nagu Sportland teeb igast nagu mingit gruppi, kus sa saad küsida tegelikult küsimusi. Et aga et see ongi see, et sul peab olema natukene endale ka ikkagi huvi. Aga minul on huvi, et kui ma lähen nüüd poodi on ju, ja ma näen seda sedelit ja mulle ei ütle mitte midagi see, et seal on mingi, ma ei tea, 15 grammi suhkrut, kas on palju, kas on vähe, kas on, mis on sellised baas asjad, mida ma võiksin vaadata seal toidusedelilt ja mis on nagu normaalsed? No ma arvan, kõigepealt sa võiksid vaadata mitut asja sa üldse tead, mis seal nii-öelda sedelil kirjas on, et sellest alust, et kui seal on ikka nagu
rohkem neid asju, mida sa ei isegi suuda nagu kokku lugeda, kui neid, mida sa nagu reaalselt tead, et need on toidud, siis ma arvan, et selle sa võid nagu kohe käest ära panna. Selle mõttes, et nagu sa juba tead, et see ei ole midagi, mis nagu kuulub toidu sisse. Teiseks ma arvan seda, et ma ei tea, miks ma olen kolm tükki on. Muidugi rasvade ja süsivesikute kohta on nagu raske öelda, sellepärast, et ma ei tea, mis eesmärgil sa seda sööd või mis ta sulle annab või mis osada sinu menüüst on, aga suhkrutega on kerge, et selle mõttes, et ta võiks olla kindlasti alla 10, ideaalis võiks olla seal 0 grammi suhkrut on ju, et aga ma arvan, et 7-10 on juba siukene, no 10 on ikka väga palju 100 grammi kohta, et üle selle on juba noh, magustoit, noh. Mida peab ka sööma, ju ei tea. Aga see võiks olla see magustoit, mis jääb poodi pigem, jah. Siis mina näiteks valin selle järgi, et oleks alla, et oleks maksimum 5. Kuigi, aga neid asju, millel on 5, on väga vähe. On väga vähe, et lihtsalt siis su see poering jääb nagu hästi lühikiseks. Just hästi pikaks, et sa ei ole nagu, mida, seda ka ei saa. Ja mul oli alguses nii. Et ma olingi tunde lihtsalt. Aga käisid poes. Vähemalt saad sammud täis. Aga no ma pigem olin seal kissitasin ja siis ma olin kootanud uuesti mingi mida. Et, aga jälle nagu, et kui sa võtad selle aja, et mingi hetke mulle öeldi, et ma olen gluteenitalumatus, siis ma mingi oho, siis ma läksin poodi ja ma olin seal jälle tunde. Aga et mina võtan selle aja, et hakata nüüd lugema ja vaadata, okei, see ka ei sobi. Ma võtan järgmise, see ka ei sobi. Et nagu mind nii-öelda ikkagi nagu huvitab see. Aga ma arvan, et nii-öelda, keskmine Eesti inimene vaatab mingi, see ei sobi, savimõtan selle. Ja siis juba sa lähed ja ostad, et inimesed ei viitsi. Ja aga ma arvan, et see on tegelikult tänapäeval mega lihtsaks tehtud sellega, et meil on e-poed, kus on tegelikult kõikide toodete informatsioon nagu olemas, kui sa soovid, ma ei tea, suhkruvaba tooteid ja vaadata, mis need on, gluteenivabad, mingid leivad, saiad, sa leiad need tegelikult kõik üles samamoodi. Sa saad võrrelda, noh, seal otsest võrdlust ei ole, aga saad panna väherasvased juustud, väherasvased kohupiimad ja vaadata neid sedeleid, et tegelikult see toitumisteave on ka e-poodides igal pool olemas. Plus nüüd on vaata rimides on need väiksed täpikesed ka, mis näitavad, kas on suhkurvaba toode, kas on gluteenivaba, laktoosivaba, täiesti vegan, et nagu ja Prismades minu meelest on ka kuskil ja Selveritas on ka, et tegelikult juba on igale poole nagu pandud nii-öelda märgistused ka, aga tuleb prillid ka sõtta ikka. Kusjuures see on väga hea küsimus, et kust ma üldse tean, kui on nagu mingi toiduaine, mis mulle ei sobi? Noh, et kui te ütlete, et gluteeni talumatus, kust ma võiksin selle info üldse teada, et võibolla ei olegi parem, et ma pastat sõn. Sul hakkab halb. Aga Eril on samamoodi, tal oli aastaid, aga ta on lihtsalt nii tugeva. Sa ei tea, et midagi on malesti, sellepärast, et sa oled harjunud niimoodi. Et noh, minul on näiteks tšeliaakia, mis tähendab seda, et nagu reaalselt üldse ei tohiks nagu gluteenivaba dieeti ongi ainus ravim põhimõtteliselt on ju. Et aga tegelikult sa ei tea seda ja ma olen täiesti veendunud näiteks, et minu emal on täpselt samamoodi, sest see on geneetiline haigus on ju. Tema ütleb kategooriliselt, ei, sai on jumala hea. Järgmine päev on ma nii väsind. Ma ei tea küll millest. Aga noh, siin tegelikult on ka vastus. See ongi üks asi on see enesetunne on ju. Et kui sa ikkagist tunned, et sul, ma ei tea, seedimine on korrast ära või igakord, kui sa midagi sööd, sul on vastik olla. Ma täpselt, mis tähendab seedimine on korrast ära? Mõne inimesi jääb sul jumal okei mingi nädalas korra käia. No kui sul ikka kõht valutab ja puhitab, siis vist ikka on seedimine korrast ära, kui sul ikka paha olla on ju. Et ma arvan, et ja noh, muidugi nagu üks, ma arvan, et noh, senimaani kõige kindlamaid viis on ikkagist minna seda testima, aga noh, ma kujutan ette, et paljudel ei ole seda võimalust minna, kuna need testid on päris kallid, aga tegelikult kui need probleemid on ikka väga hullud, siis ma arvan, et tasuks pöörduda tegelikult perearsti poole, et nad suunevad väga kenasti sind õigete arstide juurde, kus seda nii-öelda testida saab. Mul perearst tegi ja. Gluteeni ja laktoosi. Aga nüüd on nagu nii-öelda need erinevused ka, et kas sul on nagu talumatus või sul on allergia. Et näiteks gluteeni talumatus nii-öelda võib olla selles ka, et sa lähed nagu mingi uude keskkonda ja sul tekib see, aga ta võib sul nagu ära kaduda ka. Et minul nii-öelda stressi olukordades tekis, mis on refluksia, et nagu toit ei lähe toidutorus siis nagu väga hästi alla ja ta hakkab kohe üles tulema. Ja kui ma kooli läksin, siis ma olingi nii pinges ja sellel nii-öelda perioodil mul tekis siis nii-öelda gluteeni talumatus, aga praeguseks hetkeks mul ei ole mitte midagi enam jälle, et see kadus nii-öelda ära,
et kui sul on nagu talumatused, siis need võivad nii-öelda kaduda, aga mitte see allerg. Jah. Ehk siis enese tunned, lihtsalt ennast peaks põhimõtteliselt vaatama. Sest et ma tean, et vist tegelikult enne testi tegemist palutakse ise ennast justkui nagu testida, et sa võtad, välistad mingisugused tootud oma menüüst ja siis vaatad või jälgid ise ennast, et kuidas sul on olla siis, kui sa oled mingisugused tooted välja võtnud. Et võibolla see on kõige lihtsam asi, millest üldse alustadagi. Ja siis... Toitumispäevikud. Et näiteks... Aga see on ju nii raske, sa võid iga päev üle kirjutama. See on, kui oleneb, kui halb sul olla on. Sest nagu minul on suhkrust on ikka nii, et ma lähen täiesti ligemärjaks niimoodi, et ma olen nagu duši alt tulnud ja ma värisen konkreetselt niimoodi ja mul lähevad silmad pahupidi ja ma peangi olema lihtsalt nagu pikali, sest ma hakkab nii halb. Okei, aga teate, ma tahaks üldse nagu niimoodi siis läheneda, et ma saan aru, et tegelikult te mõlemad olete loobunud toitudest ja võibolla mingisugustest väga jammidest asjadest, mis te teate, teile tegelikult on meeldinud. See on... Karamelgi sell. Ja see nahk seal peal. Kuidas ennast nagu motiveerida või kuidas loobundest asjadest? Oot, kõigepealt küsime ikkagi selle, et kas üldse peab? Kas ma reaalselt pean suhkrust loobuma? See on nagu... Sul on gluteeni talumatu. Natuke peab elama ka ju. Ja aga nagu mina näiteks, kuna mul hakkab tõesti suhkrus nii halb, siis mina ei taha enam seda. Mm-hmm. Et, aga minule ei hakka halb, minule väga meeldib. Ja, kas ma pean sellest loobuma? Sa ei pea, aga sa võid. Sul on see võimalus. Ei, aga tegelikult nagu ikkagi on see, et sa nagu võiksid üritada enamus ajast ikkagi mitte tarbida, aga et kui sa tunned, et sa tahad, siis sa võid seda teha. Et nagu see ka, et sa oma peas saaksid aru sellest, et sa võid kõike teha, mida sa tahad, sa oled täiskasvanud inimene. Aga ma tunnen, et ma tahaks iga päev suhkru. Noh, et iga päev ei tasuks ikkagi, see on nagu, sul on nagu sõltuv tegelikult. Et see on juba järgmisest saates räägime sellest. Sellepärast, et sa tahad seda iga päev. Okei, et siis on sõltuvus, kui ma iga päev ikkagi tahan. Aga kui ma iga päev porganit tahan, siis see ei ole sõltuvus. See on vitamiini sõltuvus ja see on okei. Või see on hea sõltuvus. Okei, okay, et meil on head ja halvad sõltuvused ühesõnaga, jah? Ei, no, kui sa tahad igapäeva porgandit saada, siis sul on mingi aine puudus. Okei. Okay. Aga neid, no. See on väga ohtlik asi, sest et ma olen kuulnud väga palju ütlejad ka, et peab šokoladi sööma, et tal on nagu mingi kakao puudus. Ja, vaata, nagu need puudused on nagu hästi ohtlikud, et ma arvan, et selle alla, nagu, et kui sa tunned, et jah, et ma pean ikka seda kommi saama, no et mul on ikka mingi puudus, jah, sest et sul on sõltuvus sellest, et ma arvan, et ikkagi sellistest porgandist ja brokkolist nagu reaalselt sõltuvusse jääd on nagu natuke nagu raske, et pigem ta ongi sellist... Peedist ei ole. Peedist, ma ei tea, tegelikult tatrast ja peedist võib ka, ega see on harjumus. Aga tegelikult näiteks, kui sul ongi, sa tunned, et sul on mega suur magusa vajadus, siis võta tükk leiba ja kui sa mälud seda hästi kaua, siis see muutub magusaks. Juhu. Aga see muutub. Ja sa saad ka aru tegelikult, et sul ei ole nagu ju selle, nii-öelda, ma ei tea, kismeti. Nii-öelda vajadus su kehal, vaid nagu, et sa tahad ikkagi saada kiireid süsivesikuid, et tegelikult sul on kõht tühi ja su aju ütleb seda nagu mingit, võta esimene asi, mis kõige kiiremini tõstab su veresuhkrut ja see on see mõnus šokolaad. Aga et näiteks mina oma kehale väga ei ole enam šokolaad annud, siis ta ütlebki, et mingi, mul on kõht räme tühi, et lähme sööme mingi Tommy Grillis. Ta ei ole mingi, et lähme võtame mingit šokolaade ja komikes igal poolt. Okei, okay, kas on veel mingid asjad, mis on nagu toidu puhul nagu halvad asjad, millest ma võiks hoiduda? Et kui suhkrut võibolla ole kõige paremad on ja mida oma menüüs igapäevaselt suurtes kogustes lisada, kas on veel midagi? Kõik need töödeldud toidud. Jah, ma arvan ka, et kõik need valmis tehtud toidud, mille üle sul tegelikult ei ole mitte mingit kontrolli, et mis seal nagu sees on ja eriti kui sa ei vitsi neid sedeleid ka lugeda, siis ja kui sa nagu üks hetk neid loed, siis sa saad aru, et... Selle sees on päris suur pahandus, et kui isegi siin üks päev ka keegi mulle rääkis, et ostab hästi palju neid värskeid salateid poest, just neid, mis on nagu, mis need on kapsa kurgi salatid ja porgandi salatid ja et siis ma ütlesin, noh, ma tean, kuna ma käin nagu hulgein poes ringi loen neid sedeleid on ja siis ma tean, et seal ühes pakis on kuskil mingi 36 grammi suhkrut selles väikses selles porgandi salati sees. Puhtalt siis säilitamiseks on ju, et ja siis selle peale mulle öeldi, et aga et noh, et see on hea kiire, et ma ju, et salati peab ju sööma, ma arvan, see on nagu see hetk, kus sa peaksid mõtlema, et nagu
pigem nagu ära söö seda salatit, et jäta lihtsalt salat söömata kui see, et sa sööd põhimõtteliselt, see on nagu, sa sööks nagu kommi, kapsakommi nagu, sest et seal on nagu sama palju suhkrut sees kui juba mingi snicker siis või asjas, et ja see on kurgi salat, seda saab isega. Täpselt, et see on kapsa kurgi salat, et vaevalt, et sa kodus teeksid seda ja paneksid sinna 35 grammi suhkrut sisse, no, nagu ma elu, no ma ei tea, mis inimene see oles, kes teeks nendel kapsalat ja lihtsalt uhaks sinna suhkrut sisse. Aga see on ka generatsioonides veidi kinni ja selles, mis kodust nii-öelda tegelikult tuleb, et väga paljud maitsestavadki näiteks kõik söögid tehakse vahukoorega või nagu mingi koorega pluss siis suhkrud, et kastme sisse, retsid suhkri igal poole, et toit peab olema ju maitsev, toit peab olema maitsev, aga et neid asju saab tegelikult nii väga nagu muuta ja võibolla sa peadki nagu nii-öelda et mulle näiteks kirjutavad, et aga mu vanemad teevad siukseid toite, et mis ma siis teha saan. Et nagu, et võibolla harida ka nii-öelda oma vanemaid natukene nendel teemadel nagu. Et see on jälle, et kõik peaks nagu ise seda soovima ka. Ja et ei ole see, et me ainult need, kes tahavad alla võtta, peaksid nii-öelda toitumisest teadma midagi, vaid nagu, et me kõik peaksime teadma. Et nagu enamus, kes meil näiteks minu kursajad on jää. Shout out. Siis nagu nemad kõigil on põhimõtteliselt lapsed ja miks nad kooli tulid on sellepärast, et kas koolitoit või siis lasteaiatoit on nagu nii ikka umbes veel jahu kaste, et nad tahavad nagu seda muuta. Ehk siis nagu, et kui meil tuleb näiteks perre nagu mingid beebid, et siis me hakkame ka mõtlema, et mis me neile nagu süüa peaksime andma, et kas sa tahaksid oma lapsele anda seda 35 grammi suhkrut kurgiga või sa nagu lõikata leise selle kurgi annad, et sa pead enda eest samamoodi hoolitsema nagu sa tahad nagu oma pere eest. See on väga õige point, et tihti peale on palju lihtsam teiste eest hoolitseda kui ise enda eest. No, mis mina, ma elan üksinda, ma ei pea süüa tegema, et ma tellin kogu aeg. Ei ole nii. Või et ma elan üksinda, ma söön üli lihtsaid asju. Mingi, et ma teen endale üli lahedaid roogasid vahepeal. Okei, ma söön seda küll nagu mingi kaks päeva, mingi neli toidukorda. Aga nagu ikkagi on lahed, sa ei pea nagu nii-öelda, et see, et sa on üksi oled, ei tähenda seda, et ma pean sööma igapäeval tatart, kui sulle see just ei maitse. Aga et nagu ikkagi, et sa võid teha endale ka igas mingi lahedaid toite ja nagu mingi maitseelamusi ja mingi sõbrad külla kutsuda ja neile teha ka neid asju. Ja... Kui mulle üldse ei meeldi, minu jaoks ei ole näiteks kokkamine üldse põnev tegemus. Ma eelistaksin seda, et mul oleks mingi pill, mille ma võtan, ma saan kõik oma toiteained kätte ja ongi korras. Selle asemel, et ma pean hakkama mõtlema, mida ma kokkan, kuidas ma kokkan, selle jaoks, et see oleks täisväärtuslik. Aga sa siis poldid palju, jah? No ma pean kodus süüa tegema suht tihti, sest ma ei saa enamus kohtades tellida. Aha, ja. Aga mul on üks koht, kus ma saan, on kivipaber käärida, sealt ma tellin kogu aeg pastat. Ma olen ma kõige parem pasta on seal. Aga ma teen küll ise kodus süüa, aga ma vihkan seda protsessi. Mm. Et kas on mingid nipid või trikid, kuidas ma saaksin lihtsustada seda, et ma ei oleks igakord, et ma menin jälle süüa tegema. Aga see mõtlemise seal. Ma arvan, see on nagu esimene asi, et kas sa nagu, ma saan aru, et sul ei meeldi süüa teha, kas sa nagu ise endale meeldid, et see on nagu ikkagist mingi asi, mis sa nagu sa ju sööd, sina sööd seda ju, et see ei ole ju nagu mingi kohustus, et issand, et ma pean endale süüa tegema mõt sellele, et see on nagu mingi asi, mis siin nagu hoiab sind tervena, hoiab sind liikuvana, et sa jaksaksid kõiki muid asja teha, et kui sa nagu ei, sinu kütus. Täpselt, et kui sa ei panusta nagu sellele oma kütusele, siis nagu mis siin nagu üldse enam huvitab, et kui siin ei huvita see, mis sa nagu ise endaga teed, on ju, et kindlasti, aga ma arvan, et siin ei olegi nagu mingit mega suurt lihtsalt viisi, et kuidas nüüd niimoodi saab, et ma ise süüa ei tee ja hullult tervislikult nagu toituda, et jah, meil on küll olemas võimalus igasuguseid, kus sa saad neid nii-öelda pre-made tervislike toite endal koju tellida, aga see on enamust inimeste jaoks väga-väga kallis ja see ongi väga kallis, et kellel see võimalus on, siis juhu, väga hea on ju, aga paljudil ei ole seda võimalust, et ma arvan, et see on lihtsalt see hetk, et mõelda, et nagu panna ennast siia esikohale, et sulle küll ei meeldi süüa teha, aga see on reaalselt sulle vajalik, et see ei ole mingi selline asi, et ma ei tea, et ma ei viitsi käia kuskil... Jah, või ma ei viitsi käia kuskil kunstiringis, ainu. No ära käi siis seal kunstiringis, aga nagu see ei kahjusta, võibolla vaimselt natuke kahjustab seda tervist, aga nagu otselt sa saad seda millegiga asendada, aga nagu see toitumis sa ei saa mitte millegiga asendada. Et jah, kindlasti kui meil oleks need imevõimsed tabletid, mida süüa lihtsalt ja et me ei peaks toituma, siis jah, see oleks nagu lahendus. Aga ma arvan, et pigem on see huvi tõstmine, ma arvan, on nagu tuleneb sellest, et sa mõtlek, et nagu ma teen seda ise enda jaoks, et kui ma nüüd saan selle oma toitumise korda,
siis nagu vau, mida ma tegelikult veel nagu teha sellega saan. Et ma arvan, et igaüks, kes ei ole proovinud reaalselt nagu tervislikult toituda, siis proovige ära, see on nagu väga soovitan ja ma arvan, et sa saad tegelikult lõpuks aru, et okei, et see tõesti tegelikult nagu see nagu oledki sina, no. See on sinu kütus. Okei, enne seda ma tahaksin saada paar nippi, et kuidas alustada, aga enne seda ma ikkagi tuleks tagasi selle sama küsimuse juurde. Mida ma viitsin, mida tagasi küsisin? Palun, ma vaadust. Mis on siis see näiteks see üks asi, millest te ise olete pidanud loobuma? Mis tõesti? Millest tõesti oli väga raske loobuda, aga te saite selle hakkama? Mul ei ole ühtegi sellist asja. Sest et ma ei ole nagu, ma ei mäleta, et ma oleks kunagi olnud suur mingi rämpsu armastaja. Okei, okay, ma valetan, kartulikrõpsud olid mul kunagi. Aga need on kuidagi nagu lihtsalt ära kadunud, kuna ma nagu mingi hetk lihtsalt ei olnud enam seda vajadus, võibolla ma sõin seda lihtsalt nii palju. Aga, kas see on võimalik? Ma arvan, et on jah. Aga ma arvan, et mul ei ole jah, sest ma ausalt, mul nagu tõesti ei maitse nagu mingi väga kräpp toit. Kas see võib olla sellepärast, et sa toitud väga tervislikult? Jah, ma ei ole arjunud ja tegelikult. Ja kui ma söön midagi nagu sellist, siis mul on nagu reaalselt paha olla. See ei ole nagu niimoodi, et mingi kõhus on väike valu. Et mul on nagu nii halb olla, et ma lihtsalt ei näe seda põhjust tekitada endale, sest on nii vastikud tunned, et ma arvan, et jah, mul sellest asja isegi ei ole vist. No mina olen küll päris palju asjadest loobunud. Et enamus nii-öelda šokolaadid ja kõik need kummikommid ja jäätised, et ma saan ainult nagu kindlaid asju süüa, kus ongi nagu vähem nii-öelda suhkruid, ehk siis põhimõtteliselt ma söön ainult nagu batoone ja mingid heilotopi jäätist ja mingid siukseid asju, et ma ei saagi midagi muud süüa. Et, ja nende puhul on ka see, et näiteks niksi jäätisest mul hakkab halb, mis on ka nagu heade näitajatega. Et ma ei olegi päris täpselt veel aru saanud, millest mul seal siis nii-öelda paha hakkab. Aga et näiteks koorejäätiseid ma ei saa süüa, aga näiteks hapukoort ma saan süüa. Ja et mul ei ole nagu laktoositalumatus, aga mul on vist kõige rammu saa. Kõige heaolat. Ja näiteks, et me just rääksime sõbrannaga ka sellest, et mina näiteks rämps toitu, et ma isegi nagu, ma ei tea, mida ma sõin, ja et, aga sa harjudki selle kära, et sul ei teki enam seda, et ma ei ole mingi kaks nädalat käinud, ma ei tea, Hiina toitu söömas. Et nagu ma ei teagi, mida ma seda sõin ja mul ei ole, et kui mul on nagu mingi rets, mingi tahaks midagi lahedat süüa, siis ma nagu tahakski mingi ise teha seda ja süüa oma mingid, ma ei tea, kruubikesi erinevate mingi juurviljadega ja et see on minu jaoks nagu maitselamus ja lahe, et sa tegelikult harjud selle kõigega nagu. Et alguses muidugi on see ka, et inimesed teevad ennast nagu ohvriks, et minul on laktoositalumatus ja nüüd ma ei saa seda süüa, nüüd ma ei saa seda süüa, ma ei saa sealt kohast enam midagi süüa, mul on väljas nii raske süüa, aga tegelikult meil on, meil on nii palju erinevaid võimalusi ja kas sa pead üldse neid saiakesi sööma, kas sa pead sööma nagu mingid asju, mida sa nüüd nagu ei saa ja sa oled nagu nii ahastuses, et tegelikkuses me nagu, et me tahame lihtsalt selle pärast neid, et me nüüd ei saa. Et ma pole näiteks, noh, mina näiteks ei söö vastlakukleid, aga et ma ei saaks nüüd vastlakukleid süüa, siis ma olen mingi, oh my god, ma olen 7 aastat unistanud sellest, et ma see aasta söön vastlakukleid nagu. Et me tegelikult oma mõtlemisega saame seda kõike nagu muuta. Et nagu toit ongi tegelikult meie kütus, et kui sa ostad enda uhke auto, siis sa ei lähe kuskilt nurga tagant, saad mingid muda sisse panema. Ja, et sa tahad sinna panna kõige kvaliteetsemat asja ja siis mina mõtlen endast ka seda, et nagu et kui mulle meeldib nii väga trenni teha, mis ma tahan, et mu tervis oleks korras, et ma jaksaksin, et ma ei saa süüa liiga vähe lihtsalt sellepärast, et alla võtta, sest mulle meeldib ka raskusi tõsta. Et sa pead nagu nii-öelda mõtlema selle kõige peale, et nagu toit on sinu nii-öelda see püha asi ja nagu nii-öelda sina saad ju valida, et mis maitsed sulle meeldivad, siis sa teedki kodus ise, paed kõik need asjad kokku ja saad mingi juhu. Ja nii iga päev. Ma ise tootan hommikud, mille ma mingi granaat tõun, nagu sa lähed ostad need asjad ja siis see hommiku paed need kõik asjad, mis sulle maitsed kokku ja saad mingi elu on fucking elamist väärt. See tuletab mulle meelde seda, et ma kuulesin
üleeile vist kuulasin Nike Train podcasti, kus räägiti ka toitumisest ja seal toodi välja täpselt samamoodi, et toitumisega suhe on see suhe, mis sul on elu lõpuni. Mm-hmm. Tahad sa või sa ei taha, see on. Ja sina otsustad, kas see on nüüd armastav suhe või siis on väga negatiivne suhe. Kas teil on võibolla mingid soovitusi, kuidas teha nii, et see suhe ei oleks halb suhe? Kas on midagi, mida ma saaksin teha või mõelda oma kogemustest, äkki on teil jagada mingeid? Näiteks premeerimine või siis lohutamine, et kõik nii-öelda vaimsed teemad, mida inimesed hästi palju täidavad siis toiduga, et me nagu tähistame kõiki võite nii-öelda toiduga. Kui ma olen kurb, siis ma mingi omada Netflixi ja söön mingid Ben & Jerry'd, kus on mingi 1700 kilokalorit lihtsalt. Et mina näiteks premeerin ennast tatueeringutega. Sul saab vasti pind otsa, mis sa siis teed? Ma olen nii tõrkan. Aga et see nagu kasvõi mingi, ma ei tea, et kui ma tegin näiteks üliraske trenni, siis ma olin mingi, et tavai liis, kui sa teed need kükid asjad ära, siis sa lähed astada mul uued sokid. Ma olen mingi, tavai, ma teen ära. Et nagu, et me ei lohutaks ennast nii-öelda toiduga, sest see juba tekitab selle, et iga kord, kui sa tunned ennast natukene nii-öelda kurvana, siis sa tuleb meelde, mingi, ma annustan omal kartukrepsu, lähen nüüd vaata neid kodus. Et me saaks aru ka sellest, et mis on nii-öelda, nagu, et mille puudused on meil ka nii-öelda peas. Et nagu hästi palju tegelikult ongi näiteks armastuse puudu, mis me täidame alkoholiga ja igasuguste nagu koogikestega ja et kõige nii-öelda selle magusaga, et kui ma kadusin nüüd mõtte ära. Kas ma saan aru, et siis ei olegi okei, et kui mul on päevad ja mul on krep tuju, et siis ma tahan krepsupakki süüa, see ei ole okei võtta seda krepsupakki? Ei, siis sa elistad sõbrannale ja sa ütled, et mul on üli halb olla ja nüüd me lähme jalutama. Sandra tuu krepsu. Et me lähme jalutama ja siis tal on näiteks koer ja siis tõete mingi jes ja itsitate, jooksate koeraga ringi ja viskate lumepalla. Et nagu, et sa saad neid asju tegelikult muuta nii väga, et, me, nagu, et mina ka kunagi... kui ma olin kõnnetu, siis vaatsidki nagu mingid, ma ei tea, no siis on Netflix ega süksid asju, aga et vaatsidki mingid telekad ja et sa olid haige, siis ema ostis mulle poes kõike, mis ma tahtsin ja sa olidki mingi juhu, aga et nüüdseks sa saad selle kõike nagu muuta, et mina näiteks, et kui ma tunnengi, et ma olen näiteks terve päeva arvutis olnud ja õppinud ja nagu, et nii pingeline on, siis ma lähen nagu jalutama ja sa leiad nagu teisi viis. Et ei võigi ole... klaasi veini võtta? No mina ei võtaks ja... Et nagu see on siuke libe tee, et siis hakkad iga õhtu tahad seda pokaalikest võtta, et aga nagu ongi, et inimesed on väga erinevad ja kõigil on väga erinevad huvid, aga et just, et nagu oma mingid nii-öelda vaimseid probleeme mitte lahendada toiduga, sest nagu ülikiirelt võivad sellest tekida nagu nii-öelda suuremad mured juba. Selle kohta on minust üks ütlus, mis mul iga kord on meeles, kui tekib see tunne, et sa teinud ära suure trenni ja sa tahad ennast premeerida, millegi ma tahan mingi koogiga ennast premeerida või vastupidi, et sa oled söönud liiga palju ja sa tunned, et nüüd ma pean selle maha treenima, et toit ei tohi olla lohutus ja trenni tohi olla karistus. Mm-hmm. Et kui see nagu läheb niimoodi, siis see on tegelikult wow, väga, yeah. väga libe tee. Et jah, et just see ka, et ta ei, nagu sa näed, vahepeal nädala vahetustel on jõusaalid rahvas täis ja kõik jooksulindid on täis nagu. Et sa saad aru, et ma olen olnud suurem sööma. Äkki nad on lihtsalt tublid olnud. Aga et kõik nagu mingid vabariga aastapäevad ja jõuluajal, et sa näed, kuidas inimesed ullutevad kardjat nagu. Et noh, kuigi mingis mõttes ma saan sellest aru, et ma ise ka nagu, et kui ma tean, et mul on nagu mingi sünnipäev ja et ma tahan ennast nii-öelda vabamalt tunda, et siis ma nagu lähengi teen selle nii-öelda kardiopäevad, et nagu siis ma tunnen ennast võibolla nagu mingi, jah, ma võin süüa neid asju, et ma tahan, et ma olen nagu nii piisavalt nagu kulutanud, aga et see ei olekski see, et iga kord, kui ma nagu lähen kuskile või et ma olen midagi söönud, et siis ma tulen ja nüüd ma arvutan välja, et mina näiteks igapäevaselt kella ei kanna, siis ma tundsin, et mingil hetkel see hakkas, et ma kogu aeg mõtlesin selle peale, et ma olen nii palju kulutanud, ma olen nii palju söönud, et ma, kas ma olen nagu miinuses, et mis nagu toimub, et see kõik peaks olema ikkagi nagu nii-öelda tervislik ja tasakaalus, et me nagu tunneme ennast hästi kõike seda nagu tehes, et trenni tehes, süües ja nagu, et vahepeal, kui sa ei tahagi midagi teha, siis sa tunned ennast ka hästi, mitte sa ei ole peas mingi, ma ei ole trennis käinud, ma ei ole mitte midagi teinud, et vahepeal on vaja puhata ka.
Oota, Kaialt me ei saanudki vastust. Kuidas sinul tervislik suhe on toiduga? Tundub, et sul on nagu väga hea suhe. Ma arvan, jah, nüüdseks on väga hea. Ma arvan, et mis mingi hetk tekis selline, ma ütleks, et kartus võibolla toidu vastu. See oli just siis, kui ma tegelikult läksin õppima toitumist. Sellepärast, et see ongi see hetk, kus sa saad aru, nagu, et issand, see teeb seda, et see lõpuks see infoküllus on nagu nii suur ja sa tead, et kõik, noh, ilmselt, et sa usaldad ka oma kooli ja sa usaldad nii-öelda seda teadmist, et siis sa nagu hakkad hullult seda jälgima, et mõtleke, et issand jumal, et siin, ma ei tea, lõpuks ei julgenema õuna süüa, ei noh. Oota, aga... mis õunal viga on? Ei ole midagi väga. See. Aga lihtsalt, et ma arvan, et see on see koht, kus ei tohi nagu üle mõelda, et kui siin see väga nagu huvitab, süvene sellesse, aga ma arvan, et see ei tohiks olla selline asi, mis nagu reaalselt reguleerib sinu ka ülejäänud käitumist. Et see ongi see, et kui sa nüüd trenni ei teinud, siis sa nüüd umbes ei söö. Et kui sa nüüd teed hästi palju trenni, siis sa võid ka hästi palju süüa. Et ma arvan, et need asjad nagu kindlasti mingil määral võiks olla tasakaalus, aga ma arvan, et sa ei tohi neid nagu nii nagu üksteiselt kokku panna, et sa võiksid teha nagu kõike selles mõttes nagu eraldi, et kui sa isegi ei käinud seal trennis, siis nagu sa ei tähenda, et sa nüüd süüa üldse ei või, et nagu, et sa ei saa neid kahte nagu niimoodi kokku panna, et ega sul ju keha, täpselt, et keha vajab sul ikkagist energiat, mitte seda, et sa nüüd trennis ei käinud, et mu keha enam energiat ei vaja, et kuidas siis nagu muid asjad, et see, et sa nüüd trenni ei teinud, ei tähenda, et sa nüüd energiat ei vaja. Et ma arvan, ma arvan, et selline liigne teadmine, liigne uurimine, muidugi seal on hästi raske piiri tuua, et mis on nüüd see liigne, aga ma arvan, tegelikult sellest saab iga üks ise juba aru, kui ta hakkab natuke hulluks minema. Ja mis on teine, on reaalselt rääkimine kellega. Üks kõik kellele öelda, et kuule, ma olen selline imelik tunne, et nagu ma ei saa aru, et ma enam ma ei tea, kas ma kogu aeg tahan süüa või kogu aeg ei taha süüa või et üldse isus ei ole, et natuke nagu võibolla kellegi koos rääkida, et võibolla kas või ta tunneb seda sama, ainu, või et no, see võibki olla täitsa ükskõik sõbranna, keegi, ema, et isegi nemad võibolla, noh, alati ei ole nagu hea kellegi söömises surkida, kui ta ei ole sult nõudunud küsima, aga ma arvan, et kui sa oled see julge ja julged minna abi küsima, siis on nagu see hetk, kus tegelikult võiks nagu seda nõu anda. Aga ma arvangi, et see on üks hea punkt, et ei tasu nagu kogu aeg teha need kommentaare teiste söömise kohtest, et mina saan siia maani, noh, mind see nagu ei mõjuta, mul ei ole enam vahet, mina söön oma porgandit ja olen õnnelik, aga et hästi palju kommenteerivad, et see on nagu, see on nii huvitav, et ja, noh, just eriti veel see, kui ma lähen kuskil, ma ei käi tihti oma nagu toiduga niimoodi, et ma võtan selle kaas, et ma ikkagist, kui seal isegi, noh, enamasti ma lihtsalt on enne kõhu täis, kui ma kuskil lähen, on ju, et ma tean, et juu, ma seal ei saa seda, mis ma tahan, on ju, et aga just see, et kui hakatakse kommenteerima, et oot, aga miks sa siis ikka seda ei söö ja miks sa siis nagu seda ei söö? Sest et ma nagu ei taha vaata, et seal ei ole nagu, kui sa küsid mult reaalselt selle pärast, et sul on huvi nagu, et mis see nagu siis halba teeb. Muidugi ma vastan meeleldi, aga ma arvan, et see käib iga inimese koht, et see kommenteerimine on nagu kõige hullem asi, mis tekitabki inimestes seda nii-öelda seda triggerit, et ja seda suhtumist nagu toidu vastu. Sest minul just oli olukord, kus ma olin külas. Ja siis ma ütlesin, et minul on nüüd söökaeg läbi, et ma lähen varsti trenni ja siis öeld, et sa oled nii vähe söönud. Ja siis ma olin mingi, vau, wow, et minu jaoks on see hästi hirmutav, et inimesed siis jälgivad mind kogu aeg. Või? Et kas ma nagu, et ma ei tohiks mitte ühtegi teist valikut teha või et kui ma olen kuskil nagu väljas ja tahan mingid, ma ei tea, pannkooke süüa, mingi ma ei tea, mis asjaga seal, et siis nagu, et keegi jälgib seda ja siis sul hakkab juba peas kerimuse. Et nagu see teiste söömise kommenteerimine, minu mõelest nagu, et me kunagi ei tea, kellel võib olla üldse nagu mingi probleem sellega, et peale seda ta võib-olla ei sööge enam mitte midagi, et ta ei julge väljas süüa ja ta sööb ka ainult üksi kodus ja siis ta sööb ennast üle ja mida iganes nagu võib nii-öelda see väike kommentaar, mis keegi lihtsalt mõtleb, et ma lihtsalt mainin. Aga muidu see infoküllus on ka, miks ma kui mina näiteks üldse kooli läksin, olingi see, et kõik treenerid räägivad erinevat juttu. Kõik artiklid on minu meelest erinevad, kõik raamatud räägivad erinevalt ja siis mina, kes ma olen selline nagu tuutu ka veid, siis ma olingi nagu mingi vau, wow, et mul on nagu nii palju infot, ma ei saa mitte midagi enam aru, et mis on siis nagu õige, et nagu, et mina nüüd lõpuks nagu oskan nagu läbi oma keha siis öelda,
et mis mina nagu, mis minu arvates nagu oleks õige, aga et nagu hästi palju, kui küsitakse mingit nõu, siis nagu ongi keeruline, et nagu sen ütlesid ka, et kas ma umbes mingi võin seda süüa, et siin on nii palju süsivesikuid, aga kui ma ei tea ju, et see on ju päeva lõikes, et kui sa näiteks hommikul sõid käinud nagu mingi prae muna, siis sa võid süüa neid süsivesikuid praegu, et see kõik oleneb, mis on su toidukorrad nagu enne ja pärast ja nagu, et mis sa üldse nagu soovid saavutada. Et see on nagu keeruline on öelda niimoodi, et mingi see toiduaine on halb, aga ta ei ole halb, kui sa sööd seda näiteks mingi teise toiduainega ja su makrad on paigas nagu, et tegelikult võib nagu põhimõtteliselt kõike süüa. Aga mulle tundub, et üks väga suur probleem tervislikult toitumise juures on see, et tegelikult tervislikult toituda on päris kulukas. Sest et need rohelised asjad just kui maksavad palju, sa võtad mingisugused mingid fantsid, ma ei tea, mis roomasalatid ja mingid brokoli. Brüsseli kapsas. Jaa, et need ju maksavad nii 30 palju. 30 euri. Et aga on teil äkki mingisugused soovitusi, et mis on nagu sellised toidud või mis on sellised road või toiduained, mida tarbida, kui sa tõesti tead, et jah, ma olengi budgeti peal. Ma pean siin kohal ütlema, et ma olin eile šokis ära, et ma ostsin kartuleid mingi 3 söögikorra jagu kartuleid ja 0,15 euro senti ma olin mingi kus võimalik on. Kõrte on ainus asja, mis on odav. Aga porgand oli samamoodi koorimata porgand, oli ka jumala nagu... Ja. Aga näiteks mina teengi seda, et poole nii-öelda toidu, näiteks riisi kogusest, et kui ma teen omale nagu mitmeks päevaks, siis või õige mind nagu kaheks toidukorraks, siis pool sellest riisi kogusest ma asendan igasuguste kaalikatega, porganditega, et ma lihtsalt riivin retsilt nagu neid sinna sisse ja et siis ma nagu nii-öelda Eesti kõige suurim probleem on see, et ei sööda köögivilja. Et mina nüüd üritan enda toitu, mis selle nagu sisse tuua, et ma sööksin nagu igapäevaselt nagu päris palju neid. Aga et see on nii-öelda ka odav, et porgand ja kaalikas nagu tegelikult ei ole üldsegi kallid asjad, sa saad kõhu täis, see on sulle kasulik, et me muidugi nagu võiks süüa lõhe, aga näiteks mina söön ka minimaalselt seda, et mul on odav osta neid kalamaksa ja tabletikesi, kui nagu seda lõhe, et... Kairi, üks on päeval tabletid või see, et külas siis kodu ka jäi ise aga ütled keemele, mingi teeme peapal kala ma tulen teie juurde ma toon porgandit aga et nagu tegelikult ei ole vaata, me ei pea sööma nagu ongi nii-öelda selle Brüsseli kapsast mingi avokaado kreemiga ja mingi hullult nii-öelda neid uhkeid asju, mis on öeldud, et on mega kasulikud. Et sa võid kosta seda mingi maapähklit sööd, nagu saad sealt oma mingid kasulikud rasvad kätte, et sa nagu, kui sul ongi natukene tegelikult teadlikkust, et sa tead nagu, et mis asjad, mis on, siis oskad ka võtta neid nii-öelda paremaid variante, et praegusel hetkel nagu nii-öelda, mis on nagu, öeldaks, et on tervislik põhimõtteliselt kõik batoonid, kus on peal kirjutatud sugar free proteiin, sa oled mingi too või, see on üli ja vegan ka ülikasulik järelikult, et nagu avokaado on mega kasulik, nagu, et kõik lõhe, ja, et umbes mingi lõhe on mega kasulik, et ainult nagu need mingid nii-öelda fancyd asjad, mida Instagramis on ilus näidata, et nagu see oleks ainult nii-öelda kasulik asi. Aga toome välja mingi kolm odavat kasulikku asja. Pea kapsas. Täpselt on porgand. Porgand, kapsas. Paprika. Paprika? Kapsas. Oh, sa võinud kõrvits ka vaata sinna Sportlane Akadeemia gruppi nagu. See on minu südamasi vist. Ma pean... Eks siis tegelikult odavat toitu leidub ka, Sandra. Ei leidub küll ja ma arvan, et ei tasu võibolla minna nende trendidega nii palju kaasa, et jääda nagu lihtsaks, kui tõesti see raha probleem on, ainu, et sa ei peagi endale... Ma ei tea, mingid fancysi hummuseid täpselt moodi igast pulbreid, igast inka marju, akai marju, noh, äsenaga mingid veidraid asju, mis on tulnud kuskilt, mida me isegi ei tea, et ma arvan, et väga lihtne selle mõttes, et suvel natuke näpud tööle, käid metsas, korjad mustikaid asju, et sul on korjad seeni nagu meie oma saadusi, et ma arvan, mis selle kalliks teeb, ongi need sellised natuke põnevamad asjad, et igasugused ongi kõik need valgu asjad, igasugused pulbrid, selline nii-öelda lisatoit siis, mis ei ole tegelikult nii-öelda nagu päris toit, et ma arvan, need on sellised põhiasjad, mis tõstavad kaloraaži,
kala on muidugi jah selline väike murekoht siin, sest et see on tõesti väga kallis poes, et muidugi noh hästi palju on asendanud kaluriks ja lähed püüad suveks. Kala külma olemas et ma arvan, et jah, et suvel on hea viis nagu kokku korjata kõik saadused, hea koht, kus raha kokku hoida, on ju metsas värske õhk, käid jalutamas mõnus tervis värki särgi peas, et midagi sinna korvi ka nagu satub, on ju, et sa nagu lihtsalt kõik ennäraise. See on keeruline. Ja samamoodi lahtised juurviljad turult igalt poolt, et tegelikult see ei ole nagu kallis ja samamoodi, mis asi on nagu kallis, et kas su tervis ei ole kallis, et ma alati mul tekib nagu see küsimus, et mis sa siis nagu veel selle, no, nagu, et mida sa siis veel selle rahaga pead tegema, kui osta endale nagu tervislikku toitu, et kui sa nagu sööd nüüd seda kräppi selle raha eest, et kas siis nagu iljem see ju tegelikult, nagu me teame, maksab nagu nii meile kätte, mõnel võibolla veab, mõnel ei maksa aina, aga enamasti ta maksab, et ma arvan, et see peaks olemagi number üks, millele sa siis raha kulutud, noh, rääkimata muidugi elukohtadest ja asjadest on ju, aga arved on ju, jah, need on teine, ennustad toidu, aga jah, et ma arvan, et ja muidugi, mis nagu pooditel on välja tulnud, on ju, noh, ma olen ka hästi palju hakkanud nüüd e-poodi kasutama, kuna hästi kerge naist üles leida sooduspakkumised. Rimil näiteks tuleb sinu lemmik tooted, on ju, saad mingi soodsamalt, on ju. Mul ei ole seal ühtegi mingit ebatervislikku asja, mul seal kõik oma head lemmikud asjad, on ju, kõik on soodus innaga, et ma arvan, et see on tegelikult mingi nagu rütm, mis sa tegelikult endale lood samamoodi ka poes, on ju. Ja tegelikult ju poed teevad seda ka, et umbes te ju soovisite, et see on soodus innaga, kuna kõik ostavad seda, siis nad panevad selle soodus innaga. Et ostame rohkem nii tervislik asju vaata, siis saame kõik need hästi odavad. Ma arvan, et see on kõik nagu... Kõik ostame lõhest, on kogu aeg soodus innaga. Mulle tundub, et see ette planeerimatus on see, mis tegelikult teeb toitumise kohati väga kulukaks. Võib teha, et sa ei mõtle ette. Sa oled näljasena poodi ja poed on ju kõik mõeldudki selle järgi, nagu on need... toodete asetused, kommid ongi allpool, et lapsed saavad sealt kohe ei sa tead, et aga pröökima, kui ta ei saa, ei sa ostad tale selle, aga et nagu, et kõik on nii-öelda läbi mõeldud, et söödki enne kõhu täis ja siis lähed poodi omal nädala toitu ostma. Poole odavam tuleb praktiseeritud siin vahepeal. Me oleme väga palju rääkinud, meil on väga palju fänni küsimusi, aga meil on üks teema, mis meil on täiesti käsitlemata ja mida ma kindlasti tahaksin puudutada, on sport ja toitumine. Mis asja? Kas ja kui oluline on siis, kui ma teen nüüd aktiivselt sporti, see kütus, mida ma valin? Ja kas see erineb spordialasse? Jah, ma arvan, et erineb küll. Aga mitte nagu, olene muidugi, et kui sa räägid tipspordist, siis kindlasti erineb väga palju, kui sa räägid lihtsalt, et keegi käib jooksmas, mõni käib jõusaalis, ega ta nii palju erine, et päeva lõpuks me ikkagist vajame samasuguseid aineid ja võibolla mingid erinevased on seal makrodes, oleneb sinu eesmärgist, aga ma arvan, et see on ikkagist iga inimene, kes ennast liigutab, võiks samamoodi tervislikult süüa nagu ka see inimene, kes ei liiguta, kes võiks hakata liikuma. Aga kui ma lähen nüüd jõusaali ja ma tahan saada, ma tahan ikka nagu siuke laia selga, ma tahan iks kuju, ma tahan laia selga ja ma tahan, siis mida ma sööma pean? Ei pea neid pulverid sööma, ei, kui sa selle oma tavatoidus kätte saad, siis sa ei pea seda sööma. Kindlasti aga mis ma seda kätte pean saama, kui ma tahan lihast kasvatada? No enamasti ikkagi siuke klassika, kui hakkad lihast kasvatama, siis hakkab see valgukogus suurenema ja lihtsalt puhtalt taastumise pärast. Aga samamoodi, ega see lihas ei kasva, kui sa... ükskõik millist toiduainet ei saa, on ju, et sest et sa ju kasvatad nagu, kui sul lihasel ei ole mingit materjali, millest sa lihas kasvatada, siis sa ju ei saagi midagi kasvatada, on ju. Et ma arvan, et lihtsalt see toidu kogus on kindlasti päris suur nii-öelda koht siin, et tõesti mõned mehed siin, kes ütlevad, et lihas ei kasva, aga siis vaatad nende nagu menüüd, siis vaatad, et see päevas 300 kalorit, et ma tean nagu, et nagu ime pole, et sa üldse nagu liigud, on ju, et noh, nii ei saagi mitte miski kasvada, aga ma arvan, tipsportlastel on lihtsalt see, et nad pead lihtsalt nagu sõgedalt palju sööma enamasti, et aga makrode poolest, jah, see oleneb
kas on ainu kestvussport, kas on siis mingid, noh, ma arvan, kestvus sport ongi kõige teissugusem, et neil on hästi palju. Aga mis seal teistmoodi on? Süsivesik, hästi palju süskarit, et oleks nagu seda energiat, mida siis tarvitada. Et mulle hästi meeldis üks prantsuse Tour de France'i nii-öelda meeskonna toitumisnõustaja, siis rääkis ka, kuidas temaga on, nagu tal on hästi raske meestega, kuna nad peavad hästi palju sööma ja samamoodi ka siis sõidu ajal sööma. Et siis mulle meeldis, kus ta ütles, et ta on nagu valinud iga mehele välja siis mingi tema lemmik toidu. Et ma arvan, et see näitab väga hästi, et mis on siis nagu kasulik või mis ei ole, et tegelikult võib kõike süüa, kuna tema pakkis neile kaasa reaalselt croissante, kus sees vahel oli moos ja peanut butter, kuna ta teadis, et see on mingi asi, mida need mehed suure pingutuse jooksul on valmis sööma. Et ta ei pane sinna mingit rõvedat keeli, mida nad ei taha kindlalt süüa, siis nad ei söö, siis energia langeb. Panju, et ta panebki neile midagi head sinna, et päeva lõpuks nagu see hea on nagu, noh, kui sul on mingi kütust vaja, igasugune kütus on hea, et nagu öeldakse ka, et kui sa oled kõrbes ja sul on see nagu ainult Coca-Cola, siis see Coca-Cola on ka hea, sest et ta on vähemalt mingi energia, et oleneb mis tasemel, aga muidu on ta ka hea. Sa ju kinnituse, Coca-Cola on hea, panen kirja, suurel Coca-Cola on hea. Hästi kasulik, aga mis ma alati mõtlen, ma nagu alati südamest loodan, et iga inimene, kes näiteks nüüd alustab trenniga, et ma tean, et on hästi palju neid, kes käivadki ennast toiduga premeerimas, aga noh, nii minul, kui ma olen ka väga palju inimesed näinud seda, et nad näevad tegelikult, et tegelikult treenimine on päris, noh, selle mõttes nagu raske, et ta nõuab ikkagist mingit pingutust, ei ole nii-öelda nagu lihtne neid kaloreid seal põletada, et siis nad ei nagu enam ei haaragi selle nii-öelda halvema toidu poole, et ma arvan, et see selle mõttes käib küll nüüd sport ja toitumine kokku ka, et ta võiks nagu niimoodi, et sa nagu mitte ei lähe ennast premeeri millegi halvaga, aga mine premeeri just nagu top upi seda oma seda pingutust, et sa tegid nagu ülihea treenine, sa oled koju keedad endale tatra peeti, ainu, et sa lisad sellele veel nagu mingi väärtselt, mitte et sa lähed nagu nüüd läheb premeerid ja sõid kõik maailma koogid ära, ainu, et see on ju tegelikult nagu, ma ei ütleks, et sa sellega oma treeni nagu ära nullid, aga lihtsalt nagu, miks sa teed seda, kui sa just pingutasid nagu, et siis mine nagu ja teen tale nagu midagi head selle eest, et sa nüüd tublisti trenniga tegid. Sa korra mainisid praegu, et vastupidavusspordis võiks nagu süsivesikuid süüa, on ja siin kohal mul tekib näiteks küsimus, et minule väga meeldib ratas sõita, joosta, ujuda, on ja aga näiteks mulle tuli soovitus, et Kairi, kas sa ei ole proovinud ketodieeti? Kas ja kui palju siuksed erinevad dieedid mõjutavad tegelikult sõltuval spordialast ka? Kas on üldse mõistlik? Ma arvan, et räägigi natuke kõivad ketodieet. No süskarid välja. Ja süskarid välja. Kõik süskarid välja. Ainult rasva ja valku. Ja, täpselt. Aga ma arvan, et noh, nagu me teame enamasti, kõik siuksed dieedid on loodud ikkagist mingi haiguse raviks või siis ongi mingi uskumus. Ja mina ütlen alati iga dieedi kohta, et eriti naiste puhul, kuna meil see hormonaalsussüsteem on natuke teissugune, kui meestel natuke keerulisem, et iga siukse dieediga, mis sa teed, mõtle kõige esimesena, kas sa oled nõus sa dieeti tegema terve oma elu. Et kas sa nüüd, kui sa jätad nüüd süsivesikud välja, kas sa oled nõus niimoodi, et sa terve elu enam need süsivesikud ei söö, on ju. Ja kui see vastus on nagu ei ole vaata, siis ma arvan, et ei ole nagu mõtet ka seda katsetada eriti selliste, kus hakkad mingid asju nagu välja võtma, et ilma mitte mingi põhjuseta. Et muidugi, mis meil on ju fasting, mis on tänapäeval üks suurimaid popimaid toitumisviise, on ju, et see on samamoodi, kõik ütled, et issand jumal, nad söövad meid kella ajast, oh my god, et umbes nad ju näljutavad, aga samas ma vaatan, et nagu minust enam see inimesi fästivad kogu aeg, nagu need, kes hommikust ei sööda, sööbki lõunat õhtud ja tal ongi nagu, see ongi kogu tema fästi, et inimesed teevad need natuke nagu liiga nagu põnevaks. Ma arvan ka, et see ei ole nagu nii nagu lahe. Ma proovin ära, et kuidas on süüa ainult rasva ja valku, on ju. Et nagu mõtle korra, et nagu miks sa seda proovid, samamoodi miks sa teed. Aga süsivesikud on kurjast ju, nii et loogiline oleks, et ma teen ju ketat. Ei ole süsivesikud kurjast. No ma ei ole näinud neid kunagi kurjane, et ma arvan, et on tavaliselt need kõige rõõmsamad asjad, on ju. Et ma arvan, et neid ei tohiks nagu karta, aga just mõtlengi, et
ja siin tuleb samamoodi välja see nagu kommenteerimine ka, et kohe see hakkab nagu, et keegi midagi teeb, siis seda tegelikult nagu salaja proovid ise ka, aga samal ajal kommenteerid on ju, et nagu, et see on nii huvitav, et nende teedide koha pealt, et ja no muidugi see mõjutus nagu see kriitiline mõtlemine, et nagu, et kui sa nagu pole mitte kunagi niimoodi söönd, et sa ei söö süsivesikuid, nagu miks sa peaksid seda nüüd tegema hakkama, kui nagu, kui sa nüüd loed nagu reaalselt soovid toitumissoovitusi, et nagu enamasti öeldeks, et nagu et pigem on sulle vajalik on ju, et miks sa nagu leia endal see põhjus siis ja kui sa ütlegi, et okei, ma loobun elu lõpuni sellest ja ma reaalselt loobungi, no ega sa ära ei sure selle mõttes, et ega sa jääd ellu ja ma arvan, et suga midagi ei juhtu, aga mul jooks juhu kokku. Aga näiteks mina, mul on olnud väga pikalt magamisega probleemid, nagu täiesti, et ma olen põhimõtteliselt terve üleval ja siis ma jään alles hommikul magama ja siis ma olen mingi juhu, nüüd aga puus päev, et lõpuks nagu sa väsid ära või nagu, et su keha ongi nii väsinud, siis ta ei puhka ja siis mina hakkasin uuesti tegema fästi. Ja et ma ei ole seda nagu kuskil rääkinud ka, sellepärast, et noh, kuna mul on nii-öelda palju jälgeid, siis ma ei taha, et keegi võtaks mingi, aa, Liis on kunagi alla võtnud, nüüd ta päästi, see ongi see, nüüd hakkame kõik tegema, vaata. Et nagu, kuna mul on toitumise osas mingid teadmised ka, siis selle nii-öelda oma söögi aknas ma söön ennast väga ilusti täis, et ma jaksaks teha oma kaks trenni ja nagu, et ma on kõik ilusti paika loksund. Mis sul see aken on? Mina söön kella 10 kella 4. Ja peale 4 ma siis enam ei söö ja nüüd ma magan nagu beebi ja et see ongi nagu see, mis on nagu, et ma söön ilus. Oota, aga beebid ju ei maga. See on ju väga võib. Vana, jah. Ta on see hea beebi, kes magab. Ta on see hea beebi, kes magab. On väga väsinud beebi. Kurnatus. Hästi söönud beebi. Aga et ma nüüd nagu peale, jah, et ma olengi teinud sellest aastast nagu alates fästi ja et ma lähen õhtul magama ja siis ma jään magama ja kui ma ei jää, siis ma lasen mingit sussu omal keel alla ja siis ma ärkan hommikul üles, ma olen mingi vau, et kui lahe, ma järganudki mingi 70 korda üles ja ma magasin ja ma olen puhanud ja ma jaksan. Mis asi see suss seal vahepeal oli? Need on need sussuvitamiidid, mis minu jaoks on mingi väga uudne ja lahe asi, et see laseb põske. Ma olen rauda kunagi lasnud põske, ei tundnud, aga minu meelest on mega lõbus, ei lähe kunagi meelest ära, sest see on lõbus. See on nagu need vanasti need suhkruvad happud. Ja siis nüüd on nagu neil on mingi melatoniin ka, siis lasedki sussumal keel alla ja siis jääd magama. Lahe! Kuidas me üldse suhtume toidulisanditesse? Kas neid peaks võtma? Mida peaks võtma? Mina vitamiine võtan küll, aga ma olen nüüd üritanud kõik need... Noh, ma olen tulnud kõikidest tiimidest ka ära, et ma ei tarbiks batoone, ma ei tarbiks neid mullijooke ja kõiki neid asju kogu aeg, sellepärast, et sul on lihtsalt see nii kätte saadav. Et ma üritan süüa päris toitu nagu kogu aeg ja sealt saada oma asjad kätte. Et nagu valgud ja kõik asjad sa tegelikult saad toidus kätte ja see on nagu su kehale palju vahvam. Muidugi ma saan aru, nagu kulturistid võibolla ei tee seda, et kes tahavadki nagu mega suurt selga nagu sina ei tea, et siis aga, et muidu tegelikult võiks ikkagi kõik asjad saada toidus kätte, aga vitamiine mina ikkagi sussutan küll endale. Aga mis vitamiine siis? Mina sussutan D-vitamiini, siis B12 ja raud. Ja raud võiks tegelikult üldse naised kogu aeg. Et enamus naised on... No see on ka siuke, ma ikka ütleks, et kõik võiksid, see on jälle siuke kriitiline. Ma arvan, et hästi raske on anda siukest ühist nagu soovitust, et kõik võiks võtta nüüd see, teed ja peed. Mis aga see on ju antud soovitus, et teed peaksime kõik võtma, kes me Skandinaavias elame. No jah, nüüd on vist juba siukene rangelt soovituslik tegevus, aga et ma arvan, et jah, toit on nagu see, millega võiks tegelikult saada, tihti me seda ei saa. Mina näiteks, ma ei võtnud tükka aega mitte midagi. Ma ei tea, mul oli kõik vitamiinid korras. Nagu ma arvan, et see ikka näitab seda, et tegelikult sa saad toiduga päris hästi hakkama. Et, aga no, see on jälle nii erinev see on nii erinev. Kui palju üldse keha omastab sul. Ja see omastus on, omastamine on veel täiesti oma ette lugu. Et ma arvan, et see on päris keeruline teema, aga samamoodi...
noh, vitamiini, ma olen hull testija, mulle meeldib kõike teiste teha, nagu see on minust lahe ja see on siuke nagu oma keha uurimine ja nagu leidmaks talle nagu mingi sobiva asja ja ma olen nõus nagu sinna oma nii-öelda raha panustama, et ma saaks teada oma keha kohta võimalikult palju asju, et ma arvan, et samamoodi see on tegelikult jälle taaskord üli hea viis. Testi ära, vaata ära. Kas sul on üldse mingi asja puudus? Muidugi see test nagu on siis nagu selle, noh, ta on mingi perioodi nii-öelda kohta, et seda ei saa niimoodi elu lõpuni võtta, et mul ei olnud rauapuudust, kui ma olin 13, nüüd ma olen 43 ja mul ei ole rauapuudust, et sa ei saa seda päris nagu niimoodi võtta, aga ma arvan, jah, et tee on, mis on, no suksed, ega see raua võtmine, ma arvan, et kui sa seda nagu soovituslikust kogusest üle ei võtta, ega ta sulle alba ja teha ei saa. No mul enda lihtsalt on, nagu mul pole kunagi olnud rauapuudust, aga siis ma tegin testi ära, et mul on nagu aneemius või see. Ja siis ma hakkasin võtma, aga ma kõigepealt üritasin nagu ikkagi toiduga. Ma arvan, et sellepärast mul on maitseb ka nii retsilt peet, et mu keha näitab, et ta tahab seda rauda saada. Ja et nagu seal tulevad ka nagu mu mingid toitumisharjumused, et granaatõun, nagu, et ma söön teadlikult nagu neid toiduaineid rohkem, et kus nagu rauda leidub. Et aga nagu mul ei ole ta nagu toiduga, ta ei näinud absoluutselt kõrgemaks nagu. Et aga sellega on nii-öelda raua nii-öelda nende alguses tablettidega ei läinud ka tegelikult nagu kõrgemaks. Et ma ei tea, palju peab sööma neid asja, et see nagu nii-öelda mõjuks. Raud on minu arust üks asi, millega tegelikult peaks olema päris ettevaatlik, sest et kui seda tarbida üle, siis sellest võib eriti naistel tekida probleeme. Yeah. Et ma ei tea, minu arust on kõige lihtsam see, et täpselt mina kuhugi sünn läbi või ma ei tea, kus nad teevad. Aga isegi perearst uksed lihtsaid asju ta teeb nagu. Noh, need testid lähevad nagu nii sünn läbi kõik. Lihtsalt sellest tasuta, et seal antakse sulle siis soovitused, et mida täpselt on tarbida, see kõik inimesed on nii erinevad, et võib-olla. Aga üks asja, mida kõik minu arust teevad, on see, et nad tarbivad multivitamiini. Mul tundub see nagu nii weird asi, kas see reaalselt töötab ka või? See on hea lihtne. See on igaks juuks. Jaa, või see on mingi harjumus kunagi, et nagu nad eluaeg võtnud. Mulle maitsesid. Jah. Aga see on reaalselt kasu. Need kummikormid. Ei kindlasti mingit kasu. Ma ei usu, et ta sulle kahjulik kuidagi on. Ma arvan, et nagu, kui ta sul seal menüüs on, ega ta nagu midagi halba sulle ei tee. Aga mis ma tahtsin veel nende dieetide ja asjade kohta öelda, on see, et Liis ütles väga hästi, et ta teeb nüüd seda nii-öelda fastingut. Aga tema see toiduaken ongi mega teadlik, et ta nagu reaalselt sööb selle aja jooksul ära kõik endale vajaliku, et see teadlikus selle nagu dieedi juures ja samamoodi, noh, need on sellised asjad, mida ei saa võtta niimoodi, et Liis nüüd teeb, et nagu üli lahe, et ma teen ka nagu, et lihtsalt palun uurige natukene, et näiteks isegi, ma ütlen, et praegult isegi naistel on väga raske uurida seda nii-öelda fastingu kohta midagi, sest et naiste kohta ei olegi väga palju teadusartikle uurimusi teinud, et ma arvan, et iga dieedi koht, et kui sa ikkagist ei leia nagu mingit tõepõhja, et miks sa peaksid, ma ei tea, päevas sööma ainult kilo tatart on ju, või noh, et see on su päevatoit, et siis nagu miks sa arvad, et see aitab sind nagu, mul vahel nagu ei... Ja see ka, et mis eesmärgil sa neid asju teed, et tegelikult jeedid nagu sütsid ka ongi nagu mingite asjade ravimiseks, et jeed ei ole lihtsalt kaalu langetamine, et mina tegingi seda lihtsalt sellepärast, et see oli nii-öelda viimane võimalus, et ma tahan magada, et ma nii meeldin magada, et aga nii-öelda alguses ka, et ma, kui ma nagu nii-öelda alustasin sellega, siis mul vahepeal juhtus niimoodi, et ma ei jõudnud nagu süüa ja ma olin järgmise päeval nii väsinud ja ma sain aru, et nagu mingi okei, et ma peangi kõik mu päevaplaanid ja mu toimetused on selle järgi tehtud, et ma nagu sööksin oma nagu toidukorrad ilusti täis, et nagu mina planeeringi nii ja et ma sööngi autos ja ma söön nagu parklates ja ma nagu... Ja aga see on tegelikult väga hea näide selles ka, et inimesed tegelikult peakski leidma endale nagu sobiva selle nii-öelda viisi ja rütmi. Parkla. Ja parkla näiteks. Ja kuidas nagu talle sobib süüa, vaata. Et nagu, kui Liisile nagu sobib nagu see variant ja see töötab tema peal kõige paremini, siis nagu go for it, nagu kui see on sinu jaoks parim, siis tee seda.
võib-olla igaüks ei taha parklas süüa, on ju. Noh, siis nagu see ei tähenda seda, et nüüd kõik peame minema parklase sööma, kuna Liis sööb parklas, on ju. Et see on nagu siuke, see on huvitav, et seal kaob igasuguse inimesel nagu siuke iseseisus ära, et hästi palju jälgitakse, et oh, see teeb, siis ma teen ka. Mm-hmm. Et mõtlen nagu, et see on ju nagu sina, et nagu... Liis Fästi, miks see sind nagu puudutab? Et... Me oleme karjaloomad. Me oleme karjaloomad, jah, aga ma arvan, et nagu mingid teemad on, kus võiks seal karjas nagu korra nagu eemale ka minna, et kindlasti on mingid nagu väga häid asju. Näiteks ma ütlengi, et ma ütlen, et see on mingi halb soovitus, et minge ja Fästiga, aga uurige ise, kas see on sinu nii-öelda elule, sinu eluga kokku minev asi, kas sa suudad seda järgida, kas sa saad aru, et kui palju on sinu jaoks õige, et sa, nagu kui sa ise sellest nagu asjast nagu reaalselt aru ei saa, mis ta sulle kasu annab, siis nagu pigem ära tee seda. Mm-hmm. Et kui sa ei leia sellelt tegelikult mingit reaalset põhjust peale selle, et nägin Instagramis, et keegi tegi seda mm-hmm. nagu. Et kindlasti ma arvan, et need, kes seda nii-öelda jälgivad ja teevad seda väga õigesti, siis ma arvan, et seal on, ma olen nagu seda usku, et jah, ma ütlen välja, ma olen seda usku, et ma arvan, et see on väga hea asi, aga ma ütlen, et see ei ole kunagi siuke asi, mida ma inimesele soovitama lähen, et see on siuke asi, mida iga inimene peab ise nagu... Ja sellepärast seda mina nagu tahnud ka sellest nagu rääkida, mm-hmm. et inimesed kohe, kui sa midagi ütled, siis nagu tundubki see nagu, et see on soovitus, nagu mm-hmm. mingi, aah, ma tein ka. Aga nagu, et ma näiteks tean ka seda, et ma suvel ei saa seda teha, sest mu jaoks on päevad nii palju pikemad, et praegusel hetkel nagu on see käib minu öelda elurütmiga kaasas, aga suvel see kindlasti ei käi. Et siis ma magan nagu, siis ma ei peagi magama, sest siis on kogu aeg valge. Aga mu päevad on nagu poole pikemad ja nagu mul on palju rohkem tegevusi ja lalala, et sa nagu peaksid aru saama ka, et mis hetkel mingi asi sobib sellu ja sa võid öelda ka nagu mingi, et isegi kui sa proovid midagi, sa võid öelda nagu mingi, et see ei sobinud mulle. Et sa võid proovida erinevaid asju üldse nagu, aga et sa ei pea millegi juurde nüüd kinni jääma. Et see on okei nagu mingi kasvõi spordiga, et nagu, et ma proovin igast erinevaid variante, ühel hetkel mul on täiesti kopp ees oli jõusaalist, et ma tulengi ära, ma lähen teen teisi asju, et inimesed nagu vahepeal võibolla peavad ka olema kuskitel nagu nii-öelda panevad ennast ise mingitesse raamidesse, et ma nüüd pean tegema dieeti, ma pean tegema käima nende gym shorti pükstega ja topiga ja ma olen jõusaalis ja ma söön batoone ja siis ma olengi see, mida kõik ootavad. Et nagu inimesed ikkagi peaksidki keskenduma ise endale, et vastavad, mida minu keha tahab, kuidas mina süüa soovin, mis trenni ma teha tahan. Mul on nüüd selline küsimus, et kui mina soovin nüüd süüa niimoodi, et minu menüüs ei oleks liha, siis kas see on tehtav ja kas see on okei ja kuidas seda teha teadlikult? Sa tahad ju suurt selga. No täpselt, kas ma saan oma suure selja, kui ma selle pisikese põrseke sellu jätan? No nii. Jaa, sa saad nii. Nii, mis ma tegema pean? Mitte liha sööma. Nii, aga... Ja selle mõttes, et näiteks mina ei ole ka liha söönud vist nüüd mingi 8-9 aastat. Aga sa oled ju treener ja sa oled ju ja... toitumispetsialist ja, ja sa ei söö liha. Mm-hmm. Veel... Mina ei usuta täna nüüd. Ma olen veel jahimehe tütar ka, mis on nagu täiesti. Aga jah, saab küll, aga see on nagu täpselt see koht, et nagu, kui sa võtad selle ette, siis see ei tähenda seda, et nüüd sa oled vegan ja sa sööd free kartuleid, sa sööd kõiki vegan tooteid, mis kus on mingi loomne asja ära vaatest, et noh, ja see sõna nagu vegan ei võrdu nüüd tervislikus kohe, ainu, et see ei tähenda nüüd, et ma nüüd olen vegan, nüüd ma olen tervislik, et see nõuab tõsiselt palju uurimist ja teadlikus toitumise juures, et lihtsalt see, et ma nüüd jätan liha välja ja ma söön liha asemel neid valmistatud kapsakotlette või sojapihve, nagu see ei toimi. No sellest ta toimib kindlasti, aga see ei ole kindlasti kõige parem nagu lahendus sellele asjale. Aga mis ma kindlasti endale menüüsse võiksin lisada, kui ma nüüd liha välja jätan? Mis on võibolla kolm asja, mis võiks kindlasti lisanduda? No kuna, ja täpselt, kuna sa võtad valgu, suure osa valgu välja oma menüüst, siis on jah, kikerherned, kõik oad ja oalised. Läätsed mm-hmm. ja idud, värgid. Mingid seemled on ka mingid, kanepi seemled või üksed asjad on ka mingid, ja, on selle. Jah. Mm-hmm.
ja seemnepähklid, mis ma alati, ma ei nagu alati need vaikselt kuskile nurka kirjutan, et nagu seemnepähklid ka, sellepärast, et inimesed arvavad, et see tähendab seda, et ta läheb, ostab selle 500 grammise pakki ja sööb selle tühjaks, et nagu pähkleid peab hästi nagu ettevaatlikult soovitama, et see niimoodi mõni pähkel ka vaata, et noh, et nagu, et seda ei tohi tuua nagu kunagi niimoodi välja, et ja pähklid on mega tervislikud, sest et nad on lihtsalt nii kaloririkad ja ma arvan, et enamasti tänapäeval enamus ikkagist tervise mured tulevad inimestel ülekaalust ja mõtlengi, et kas siis parem on see, et sa sööd neid tervislikke asju või see, et sa nagu ei söö üle oma normi, et ma arvan, et see kaloraaži jälgimine on ka ikkagist päris suur nagu osa sellest tervislikkuses olemisest, sest et ma arvan, et see ülekaal on jah, kõige nagu üks suurimaid asju, mis tekitab meil tervise probleeme on ju, et see on tore, et nagu pähkel on tervislik, aga nagu mingil kogusel on ju, mingil määral, et kui vaadata mingid toitumiskavas asju, siis seal on ka soovitatud, et viis mandlit, et nagu, et need on nagu need tegelikult need kogused, et aga kes see sööb ära viis mandlik, kes ei jälgi toitumiskava, no mitte keegi, täpselt nagu, jah, täpselt, et nagu ma ei tea inimest, kes võtab pähklikausist viis mandlit, mitte keegi nagu. Mul üldse pähklid ja maitse. Ma võin süüa neid, sest ma tean, et ma pean mingis kogu neid sööma, aga ma söön rääselt miinimumi. See ongi täpselt koht, et aga miks sa pead neid sööma? Et kui sul nagu ei maitse ka need, siis see on, ma arvan, et see on nagu sükke juba enese sundimine, et leia. Aga mis alternatiiv võiks olla, kust ma saaksin sama palju head rasva? Kala. Kala, oliivi, näiteks ja avokaadad. No kui on valida, kas avokaado, oliiviõli või pähkel, siis ma söön pähklid. No vaad, siis sulle ikka maitseb pähkel. Ei, ta ei maitse mulle, aga kui need valikud. Okei. Ei, aga oliiviõli, kui sa lihtsalt raputad kuskil toidu sisse selle mõttes, et... See on rasvane ju. Ei, aga nagu sa ei pea teda niimoodi paneva sinna nagu Jane Oliver oma kogas. You can't win with you. No ma olen see laps, kes on üles kasvanud selle peale, et makaronid ja ketchup ja korras. Ta on üldse imelik, ta ei joo sooja jooke ja mingi... Jätame nüüd minu sellised kiiksud kõrvale ja võtame äkki fännide kiiksud ette või? On siin mingite? Ja tegelikult on, ma lasin silmaga üle ja me oleme või suurem osast asjadest juba jõudnud rääkida, aga ma küsin sellise küsimuse siit ühe fänni poolt, et kas ja kui palju on uuritud suhkruasendajate mõju tervisele? Väga vähe, sellepärast, et see on suhteliselt uus asi. Sel, nagu rääkides nüüd nagu ajaloost, et on ikka päris uus asi, mis on tulnud välja ja ma arvan nüüd aina enam rohkem, hästi palju on testitud loomadel, inimeste peal on pigem vähem, pigem... Minu peal testitakse. Ja Liisi peal, et pigem need testid, mis on tehtud, on suhteliselt väikse rahvaarvuga ja kuna me ei saa... Kuna ta on nii uus asi, siis me ei saa tegelikult öelda siia maani, mis ta pikas perspektiivis meile teeb. Seda on nüüd välja öeldud päris palju, et suhkruasendaja nüüd ei ole kõige parem nagu lahendus, et sa ei saa nagu öelda, et ma nüüd suhkrut ei söö, et ma tarbin ainult suhkruasendajaid, et see on nüüd nagu see kõige parem lahendus asjale, et pigem ma arvan jälgida oma seda päeva lihtsalt üleüldist nii suhkruasendaja kui suhkrukogust, et mitte isegi neid, noh, ta liigub vaikselt sinna poole, et võibolla ei peaks neid nagu eraldama. Sellepärast, et ta ei võrdu nii-öelda tervis. Täpselt, et ta ikkagist samamoodi toob esile mingid reaktsioonid meie kehas, mida teeb suhkur, kuna tegelikult enamasti suhkruasendajad on veel magusamad kui suhkur. Et ta samamoodi tekitab neid samu reaktsioone ja siis ongi näiteks, kui me nüüd sööme seda suhkruasendajat, keha ei saa tegelikult sealt mitte mingit energiat, siis ta paab keha päris suurde nagu segadusse, et ta on harjunud selle, nii-öelda kui saab selle maguse signaali ja ta tegelikult ei saa sealt mitte midagi ja samamoodi see on sükka asi, mis ta ei aita sul näiteks suhkrusõltuvusest lahti saada sellepärast, et ta on ju magus. Noh, nagu see on sükka natuke enese petmine, et jah, kaloraaži puhul me võime küll öelda, et ta on selle mõttes tervislikum, kuna seal ei ole on ju kaloreid, aga ma arvan, et see ei ole kindlasti see, et ma nüüd jätan kõik suhkru välja ja võtan sisse kõik suhkruasendajatega asjad, et neid nagu, et kuna neid on hästi palju tulnud, neid suhkruasendajatega nii-öelda toidu tooteid, siis ma arvan, et nüüd on nagu see hetk, kus me peaks hakkama juba ka neid piirama, kuna neid on nii palju tulnud, et mingi hetk seda oli nii vähe, kunagi laual see väike tops, mis oli see suhkruasendaja, see oli nagu ainukene asi, mis meil oli. Nüüd on niimoodi, et vaatad lihtsalt järjest niimoodi lappad, nii palju asju on sees,
et ma arvan ja , et see on järgmine teema , mis tuleb kindlasti jutuks , et neid hakata ka nagu natuke vähendama . mina suhestun siit väga ühe küsimusega , mida ma tahan küsida . Palun õpetage , mis toidukorra ajal ja kuidas peaks vitamiine võtma ? I m confused . jah , me enne rääkisime ka siin sellest imendumisest , ma arvan , see on päris nagu keeruline teema , sest seal on mingid vitamiinid , mis ei lähe , ei sobi omavahel kokku ja ja et noh , umbes , et kui sa jood kohvi peale vitamiine ja siis on , kuidas sa ise imendud ja mis sa enne sõid ja mis sa pärast sõid ja kas , mis kujul sa seda tabletti võtad , et näiteks... teeme näiteks minu puhul case study läbi , näiteks ütleme , et mina võtan B12 , magneesiumit , rauda , D-vitamiini ja kaltsiumit . Kuidas ma peaksin need päeva peal ära jaotama ? mina jaotaks nad lihtsalt niimoodi ära , et ma päris kõik ühe toidu korraga ei võtaks neid . mina näiteks praegu olen teinud nii , et mul on B12 ja magneesium ja raud on hommikul ja siis kaltsium ja D-vitamiin on õhtul või pärastlõunal . Kas ja ei , sest kuskilt ma lugesin , et B-vitamiine võiks ju hommikul võtta , sest närvisüsteemile hea kickstart ja rauda tühja kõhu peale hommikul hea . ja iseasi , kas ta nüüd nagunii ruttu sul imendub , et sa nüüd sööd selle B-vitamiini ära , et sul on nagu mingi kohe nagu . Et aga võib-olla see ongi sinu saladus , sest sa oled kogu aeg väga energiline , et võib-olla peaks ka nagu . kõik B-vitamiinid hommikuks . ainult hommikuks . see on Red Bull . kas seal ei ole B-vitamiini või ? seda enam , kui sa veel jood selle Red Bulli sinna otsa , vaata , siis ma ei tea nagu , kas sellest B-vitamiinist väga palju nagu kasu on , onju . sa oled nagu vaata see Over the Hedge multikas , kus on see orav , vaata , sa ei ole näinud seda või ? mina olen . guugeldan , ma saadan sulle video pärast . oota , aga kas nagu see loogika võiks toimida või peaks ma midagi ümber tõstma , et kui me võtame mind nagu case study'na , et kuidas neid vitamiine . no see olenebki sellest , mis sa nagu enne ja pärast ka sööd , et kui sa selle B-vitamiinile nagu Red Bulli otsa paned , siis ma ei tea , kofeiin on ka nagu siuke aine , mis . no ütleme , et eks Red Bulli ma võtan lõuna ajal . kas siis nagu on okei okay, ? valeta . kas siis on okei okay, või ? ma ei söö , ma ei joo , minu valem ongi see , et miks ma nii kaua olen suutnud Red Bulli juua , ma ei söö mitte kunagi , ei võta tühja kõhu peale ja hommikul . okei . nojah , seal on jälle see küsimus , et mida sa siis hommikul sööd , kas äkki sul on seal toidus mõni vitamiin , mis ei sobi sellega , et ma arvan , et see ongi nagu päris ma räägin , et see on nii keeruline nagu . no aga mingid süsteem. Soovitused võiks ikka kuhugile suunda anda . ära teeks see , et võta kõik korraga . ära mõtle , siis on võetud . ja aga samas vaata paljudele ei meeldi . näiteks minul nagu... raud ei imendu väga hästi onju , siis ma tahaksin nagu , ei teda võimalikult optimaalsel ajal võtta ju , ei vä ? pigem toiduga . et ongi peale . väga paljude vitamiinidel on ju kirjas , et tuleb nagu mingi tühja kõhu peale võtta . siis on järgmise paki peal kirjas , et peale sööki . ehk siis lugege silte . loe silte , Kai . aga mida sa küsid kogu aeg ? panen kirja , loe silte . Marleen , ma loodan , et sa said vastuse . palun vabandust . loe Google'ist , palun . mõtle , kui olekski selline podcast , iga vastuse peale guugeldada . aga sealt tuleb ju igast saasta , seda on nii raske , sellepärast et tõenäoliselt ongi kompiuus , mina olen täpselt samamoodi . siis on vastus , mõtle kriitiliselt . aga samas ongi , ma tean , näiteks ongi mul täditütar on siuke , kes ütles , et tema nagu katsetab oma keha peal täpselt samamoodi nagu sa ütlesid , et ta proovibki , et kui raud nagu ei , tundub , et ei imendu , siis ta proovibki hommikul , proovib nii , et võtab C-vitamiini , proovib , et noh . aga kuidas sa tunned seda , et oo , nüüd ta imendus ? vereproovid on selle jaoks vist ja see ka , et kas sa tunned ennast paremini või ei tunne ennast paremini , onju , et kas tal on mingi mõju või ei ole mingit mõju . aga raua puhul on ju see ka , et nagu ta peaks C-vitamiiniga koos olema , et kõik nii-öelda , et kui sa kala sööd ka , et selle sidruniviilukese sinna peale ikkagi nagu pigistaksid ja samamoodi nagu kõikidele vitamiinidele üldse nagu , et sa paned seda nagu mingeid asju sinna juurde , et sa saaksid seda nagu nii-öelda paremini kätte kehast , et see tegelikult ongi , et jälle nii palju infot ja mina näiteks ei tea ise ka . eks me lähme kõik kooli , kõik lähme ma arvan , et alustadagi abc on ju , makrod paika ja siis hakata nagu step by step sealt vaikselt . Nagu... meil oligi esimene koolitöö oli see , et nagu makrosid ma oskan väga ilusti sul nagu paika panna , aga et siis tuli panna vitamiinid. Nagu mineraalid ja vitamiinid ja siis ma olin lihtsalt oh my god , ma niimoodi pusisin ikka nagu , et ma . ma loodan , et te pidite kuskil kaloraaži ka veel jääma . Ja, see on nagu reaalne , see on reaalne matemaatika .
aga kuidas ma siis , kuidas ma siis teadlikult toitan ? aga ma arvan , et see ongi see , et nagu ei tohi üle mõelda , et nagu alusta sellest , et sa nagu üldse alustad sellega , et ära hakka niimoodi , et sa nüüd reaalselt istudki maha ja paned ennast ideaalse menüü paika , nagu see , see on lihtsalt . See tuleb aastatega . aga kui ma tahan skip ida seda , siis kas näiteks , kas ma võin lihtsalt sinu juurde tulla ja sa paned mulle paika ? jah , sa võid tulla minu juurde . okei , kuidas see käib ? Et sa kirjutad , helistad mulle ja tuled minu juurde . ja siis me teeme mingi kehaanalüüsi , siis sa paned mulle mingi toitumiskava ja siis ma hakkan sööma või ? see väga oleneb inimesest selles mõttes , et seal ei ole mitte , vähemalt minu puhul ei ole mitte ühtegi niisugust kindlat süsteemi , sest et inimesed on väga erinevad . ma alguses ei märganud seda nii palju , aga nüüd , kui ma olen sellega päris pikalt tegelenud , siis ma olen aru saanud , et ma vist umbes iga kord teen natuke erinevalt seda  vastavalt siis sellele , mis on inimese teadmised , mis on ta praegult nii-öelda see toitumine , kuidas tal on aega , mitu last tal on , kas tal on pere , kas tal on , ma ei tea , ühesõnaga elatustase on ju , et see on nagu nii erinev , et seal ei saa nagu mitte ja sellepärast see ongi personaalne toitumisnõustamine . et see on, peabki olema personaalne vastavalt siis sinu nii-öelda sinu , ma ütleks ka , et soovidele ja maitsetele ja sellepärast ma lasen alati ka teha inimestel omalt poolt toidupäeviku , et see ei ole päris niimoodi , et kui ma näen , et inimene nagu on eluaeg söönud hommikuti rukkipala munaga , et siis tulen mina ja ütlen , et vot nüüd sa hakkad iga hommik putru sööma . et ma arvan , et nagu sihuke asi , et nagu päeva lõpus , kes olen mina sulle ütlemaks , mida sa sööma pead , aga ma saan sind suunata ja vaadata , kuidas sina oma menüüd saad natukene nii-öelda tervislikumaks teha . nii et sa jah , saaksid süüa seda , mis sa tahad . nii , aga mulle tundub , et me peame liikuma kokkuvõtvate soovituste juurde . oota , aga siin on ju veel , oota , ma küsin ühe küsimuse peale ära . kui mul on sporti tehes krambid , siis mida ma sööma peaksin ? Magneesium jah . soola . kus ma leian mineraalid, seda ? mineraalvett näiteks . ja vesi ja meil alati treener ütles vett ja leib , aga ma ei saanud aru , miks see leib seal nii vajalik oli . süsivesikud . jah , süsivesikud , aga ja mineraale ja samamoodi tegelikult , kui sa lisad oma menüüsse toite , kus on sees palju , ma ei tea , kaaliumit ja magneesiumit , näiteks ma ei tea , kartulpataat , lõhe , pähklid , pähklid ei tohi soovitada , pähklid ja samamoodi ka igasugused noh , puuviljad , kus on väga palju vett sees , mitte suhkrut , vett , et mis hoiavad lihtsalt sind su veetaset kõrgemalt , et enamasti . arbuus siis või ? Arbuus , meloon , onju , et natuke seda vett nagu sisse süüa ka onju , sest veest me ei ole täna üldse rääkinud , mis on nagu kõige suurem minu arust teema . no aga paneme sellega siia lõppu ära veel , mis teema selle veega on ? vesi on hea . jaa , vesi on hea ja ma arvan , et seda tuleb juua ja ma arvan , et siis kui sa võiksid nagu vaadata seda , et kui sul tekib tegelikult joogijänu , siis mõnes mõttes sa oled juba hiljaks jäänud , et võiks juua niimoodi , et sul ei teki joogijänu . Siis kas see kaks nagu liitritel teel kehtib , on see veel mingi pädev standard , et 2 liitrit päevas või ? see on lihtsalt sihuke hea , see on sama nagu see 5 portsjonit päevas juurvilja , puuvilja kogus , et tegelikult see kunagi tuli kuskilt Ameerikast ja alguses mõeldi , et paneme 10 , aga kuna 10 tundus nii palju , siis pandi lihtsalt 5 , et nagu inimestel nagu vähemalt selle nagu 5-ki ära sööks , on ju , et samamoodi tegelikult , kus on tulnud noh , enamasti siuksed soovitused , siuksed huvitavad kuskilt taevast on tulnud kuskilt , kas mingi firma kaudu või keegi on kuskil reklaamis öelnud , et keegi rikas ütles . ja no näiteks hommikusöögiga oli samamoodi , et see tuli hommikusöögi helvestest , et kui sa hommikust ei söö , siis sa sured , vaata . et noh , et nagu ja ka tegelikult see on tulnud kõik reklaamidest , et hommikuks peab ikka sööma , onju . Sanna , meie isad . no sellepärast söövadki need siiniminisid , kardavad nii rämedalt . ei , aga tahavad olla tugevad ja . ja , aga ma arvan , et vett võiks tarbida . jah , ma arvan , 2 liitrit on päris hea kogus , muidugi ma ei saa öelda , et see kõikide kohta , sest et nagu kehad on nii erinevad ja aga sa võiksid seda tarbida niimoodi , et sul ei tekiks joogijänu , mille peale mõni ütleb , et mul ei teki kunagi joogijänu . siis joo 2 liitrit vett . siis lihtsalt jälgi seda nagu , ma arvan , et see on kõige lihtsam , et ma tean inimesi , kes ei joo üldse vett
millest ma olin kunagi siuke inimene. Mm-hmm. Ja ma ei saa aru, kuidas see võimalik on. Ma olen praegu siuke inimene. Võtame okay, selle peale. Näe, sa terve klaasi ära jõudnud, Sander, tubli. Wow, terve. Juba terve klaas. 0,2 on kirjas. Sul on veel 10 minna. Parem kui mitte midagi. Okei, nüüd me võime küll kokku pakkida sellepärast, et kelluga hakkab sinna maale jõudma, kus me oleme ajahädas natuke. Mm-hmm. Nõndaks, üks soovitus siis meie kuulajatele. Asi, mida iga inimene võiks wow, õppida. See oli väga raske lause, mida öelda. No Liis, mis sa soovitad? Mina ütleks võibolla väga laheda mõtte enda poolt. Kuuleme huviga. Et meil on nii palju valikuid poes ja meil on nii palju üle tarbimist, et võibolla me ei peagi tegema neid asju. Boom! Me ei pea proovima kõiki neid uusi asju, me ei pea kogu aeg kosma kõik uusi asju, sellepärast, et see on uus. Et nagu meil ongi, ma arvan, et see, miks üldse, et Eesti probleem ongi see, et meil enamus, meil on väga palju ülekaalulisi inimesi, tänu sellele surevad nad südame veresoonkonna haigustesse ja nii-öelda, toitumine peaks olema meie kõige suurem, nii-öelda see ravim. Ja nagu jah. Et nagu kuidas me saame seda ära hoida, et kui ma olen käinud koolides praegu esinemas, siis enda ajal oli mina ainus nii-öelda ülekaaluline enda koolis. Võibolla üks-kaks tükki olid veel nagu, et ma isegi ei mäleta rohkem, et keegi oleks olnud nii-öelda suurem, aga praegusel hetkel on ikka see väga ränk, et nagu, et me keskenduksime sellele ja et nagu meie elud on mega kiired, aga et see on nii-öelda ka oma laste puhul, et nagu see on probleem, siis sellega tuleb väikses peale nii-öelda tegeleda, et ei ole see, et kasvab välja. Et see on ikkagi kuskilt tulnud ja me peamegi oma nii-öelda toidulauad üle vaatama, et toitumine ei tähenda kaalu langust, vaid toitumine ongi meie tervis. See ongi meie kütus ja nii sa hoolitsed oma keha eest, oma perekonna eest ja kõigi eest. Nii lahedalt ütlesin. Ütlesid. Kiidame jaoks. Kaia. Ma arvan, neid asju on nii palju, mida võiks proovida. Võibolla jah, mitte kõiki uusi tooteid, mida poes on, aga... Aga jälle tuli mingi fit asi välja. Ei või proovida. Jaa, neid nagu aina tulebki. Ma ei tea, varsti meil kogu nagu söökilaud koosnebki ainult nendest valgupatoonidest. Fit koogid ja fit jogurtid. Ja ma ei saa üldse nagu vaadata teistel otsa. Ma pean endale ka otsa vaatama siin suhtes, et on hea kiire lahendus, aga kindlasti mitte kõige parem. Aga mida proovida? Ma arvan, et see tuli meil kohe algus välja, et proovida ära, ma ei tea, kas on proovimine, aga 2 nädalat, okei, okay, teeme nädal alustuseks, jälgi oma toitumist, kirjuta ülesse, reaalselt kirjuta ülesse, kaalu. Ja sa alati, kui ma ütlen inimestele ka, et tee mulle toidupäeviks, siis kõik ütlevad mulle, et jah, et aga siis ma hakkan nii tervislikult toituma. Aga minu lahe, wow. Jah, et, no, et nad ei julge vaata nagu mulle näidata, mida sööd. Aga mina alati ütlengi, et aga kirjutagi niimoodi, et mis on sinu jaoks siis tervislik, et siis ma näen ära, et mis on sinu see teadmine, on ju, et kas sa siis on nagu nii tervislik, on ju, et samamoodi tegelikult, et katsu üles kirjutada ja vaadata, sa tegelikult, noh, kui sa kellegi juurde pöörida otselt ei soovi, mina toitumine.ee, sa leiad vähem need baas, nii-öelda numbrid ülesse ja võrdle neid ja vaata ja siis vaata, kas sul on mõnus ka olla, kui sa oled nädalaga tervislikult toitud. Ja sa võid kirjutada mulle, kas oli hea. Mega vastik, et ülialv oli. Tim Porgan, et sa kõrvid sa. Üks asi, mida iga inimene võiks õppida. Mina tahaks öelda ikkagi ennast armastama. Sellepärast, et sa, siis sa hakkad ikkagi endale seda head asja sisse panema. Mind please. Et siis sa hakkad nii-öelda endast hoolitsema ja üldse nagu, et kõik see, et sa tahad oma mingi kasvõi 10 000 sammu täis saada, sa tahad nagu nii-öelda endale neid kõige paremaid nii-öelda pakkumisi teha, et kui sa nagu kõik need vaimu asjad ja nagu, et sa ei taha lihtsalt nii-öelda elada, vaid sa tahad elada täis väärtuslikult. Ja vaad, seda võiks kõik tahta. Ise ennast armastada. Mm-hmm. Õppida ennast armastama. Jah. Kaia. Ma arvan, et iga üks võiks õppida, mis ma ka enne ütlesin, et ongi võibolla
olema sina ise ja mõtlema kriitiliselt natukene, et sa ei saa nagu võibolla mitte nii palju jäljendada teisi. Oh. Et sa nagu mõtlegi reaalselt, et noh, samamoodi nagu Kairi ütles, et tal ei maitse mingi asi ja noh, Liisile maitseb, et sa nüüd ei pea siis ka sööma, kuna Liisile maitseb on ju, et ma arvan, see käib tegelikult toitumis juures väga hästi, et kui kõik joovad energiajooke, siis nagu sa ei pea neid jooma. Kui keegi loobub kohvist, aga sulle maitseb kohvi, siis sa ei pea kohvist loobuma, et nagu katsu olla sina ise, jah. Jah, et sa ei pea nagu kedagi jäljendama ilma mitte mingi põhjuseta, et kui ta on väga hea soovitus, sa oled ise lugenud selle kohta vaadanud, et tõesti kuule, et siin on, noh, ma ei räägi nüüd, et sa loed ühe artikli läbi, et pealkirja, et jah, see on hea, on ju, vaid nagu kui sa tõesti üritad, tahad teha selle muutuse, nii öelda, siis räägime hetkel toidust, on ju, oma menüüs, siis uuri ja tee niimoodi, nagu sina lõpuks seda nagu arvad ja muidugi, kuidas ta sulle nagu ka sobib, on ju. Mm-hmm. Et ja kui sulle ei sobi gluteen, siis nagu ära söö, kui sulle nagu ilgelt sobib ja ilgelt maitseb, siis nagu kõiges kogus. Siis jätab mõista sinna, et siis ka piira. Aga jah, ma arvan, rohkem nagu mõelda nagu ise enda peale. Et, rohkem oma aju kasutada. Jah. Siuke kriitiline mõtlemine, ma arvan, see on nagu eritist, et praegu seda infot lendab lihtsalt nagu igas suunas peale, mm-hmm. et isegi vahepeal loed, et issand jumal nagu nii palju, et kui sul ei ole endal seda tahtmist soovima, ütlegi, et iga üks peab minema lugema hullud teadusartiklid välja uurima, missugused on kõige tähtsamad, missugused on kõige täpsemad, mis on kõige vajalikumad, mis on kõige õigemad, siis mine pöördu spetsialistide poole. Mm-hmm. Väga hea. Nii, viimane soovitus. Üks teos, mida iga inimene võiks tarbida, olgu see siis raamat, podcast, film, mis iganes. Su raamat. Oh my god. Üli lahe asja. Nagu tellitud. Üga autor nagu Liis Älsker. Teekond ise endani. Super teos. Ise endale nii nalekas ka jälle. Aga no mul on kõik ikkagi suuksed mingi enesabi raamatud, neid ma ei taha öelda, aidub kui nendast. Aga mina näiteks mulle väga meeldib Nike Trained podcast. Joo, see et seal on nagu, et kui sulle meeldib, ja, noh, kuna mul olen ise spordi huviline, et siis mulle meeldib kuulata, kuidas nii-öelda tippsportlased räägivad ja mis elunad elavad ja et seal on üldse nagu nii palju erinevaid teemasid, et minu jaoks on see nagu väga põnev podcast, mida kuulata. Ja siis, mul on tegelikult kaks tükki veel, mida ma kohe siin suurelt ütlen, aga praegu see hetkel, kus väga paljud võibolla ei julge jõusaalides käia ja üritadki jooksma hakata kõik süksed asjad ka, siis jälle tasuta appid, mis ongi Nike Training Club ja Nike Running Club, et mina soovitan neid ka väga, et kellel ei ole, ma ei tea, üldse võimalusi ja et ongi nagu mingi kuskil sõikestes kohtades, siis näiteks piiumetsas, et siis sa saad nagu nendest, sa saad trenni teha, seal on väga palju erinevaid põnevaid asju, plus seal on ka nii-öelda guided runnid, kus nagu üks megatore Chris kogu aeg räägib nagu kuidas ja millal ja sprindid ja asjad, et see vahepeal näeb väga naljakas välja, kui sa sprindid kuskil keset teed üksinda, siis üks mees emadas väga tugevalt ära, kui mina seda tegin. Aga see, et sul on tegelikult, meil kõigil on valikud olemas ja meil on nagu variandid ja kõik on tehtav ja kui sa natuke isegi tahad, et kasutage neid. Ja NDC appi puhul ütlen seda, et registreerige ennast Ameerika. USA kasutajaks, saate palju rohkem tosta siis. Jah. Nii. Mul on kolm soovitust, kiiret soovitust. Ma arvan esiteks number üks, mul ei ole kolm, mul on kolmega mingi teema, aga esimeseks ma soovitaks seda, et vahel kuulata, kui eriti kui sa oled podcasti kuulaja, siis kuula kedagi, kes sulle tundub algselt nagu üldse see teema või asi sulle huvi ei pakku, et nagu täiesti out of nagu box, et vahel leidub päris nagu lahedid asja, et sa muidu kohe kuulad seda sama nagu informatsiooni, sa oled samas keskkonnas ja sa ei saagi nagu aru, noh, tihti, mis siis nagu ümber maailma toimub, et natuke nagu avardada seda, et vaatake, et issand jumal, et see tundub nagu super igav, aga kuule ära, vaata, kas nagu võibolla oligi igav, aga nagu tihti peal ma ütlen, et ma olen leidnud päris palju põnevaid teemasi, kus sa oled nagu, sa näed täiesti teises nagu vaate nurgast inimeste mõteid ja elusi,
Ma ei saa vaid teada selle koha pealt, et ma soovitan alati raamatut David Goggins. Can't hurt me. Mulle soovitas ka, kui olen seda. Eriti soovitan seda audiobooki, kus ta ise annab kommentaare. See on lihtsalt minu nagu piibel. Ma kuulen seda ja siis ma lihtsalt olin, nagu igakord, kui ma olen raske, ma olen lihtsalt, ei, mulle ei ole raske, nagu ma suudan. Ja kolmas on... Ma eile vaatsin seda ja ma ei pannud seda riiulisse. Okei, ma võtan siis selle ka audiobookist. Ja isegi mulle meeldis see audiobook rohkem, ma ütlen ausalt, sest et seal on ta annab ise neid kommentaare nagu juurde, et nagu jaa, nii oli, siis ta räägib veel midagi juurde. Ja siis on üks raamat, ma jään praegu autori võlgu, aga siuke raamat nagu Diet Cults, jah, et kalt. See, kalt. Ja ta, see raamat räägib toitumisest, aga ta on selline hästi lihtsas mõttes ja räägibki natuke erinevatest sellistest lähenemistest toitumisele. Ja ta on hästi selline lihtne raamat, et mõnus lugeda ja et siis midagi toitumisest ka. Aitäh! Thank you, surukud, täiega äge episood oli. Mammut episood. No tegelikult oleks meil siin veel rääkida nagu üks valdkond ja meil täiesti puudutamata, mis on siis keskkond ja toitumine, aga no siis episood number 2. Aga kaks. Me ütlesime, et väga palju on üle kasutamist Pärumist. Ja tootmist ja kõike, nii et keskkond on puudutatud. Et siis sööge vähem. Sööge vähem. Aitäh, vaatajad ja kuulajad, et olite taas kord meiega ja järgmise podcastini. Tšau! Aitäh! Tšau! Sportland, Be First Podcast.